Den tur tópiko, entrevista ku ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Parehanan felis, parehanan felis y semana pa mi mira. Esnan ku ta felis awe nochi y semana, mi ta kere dje tiki hende aki tin. Mi ta kere dje tantu hende infelis asina aki tin aki bo awe nochi aki. Mi ta kere koy. Den den kiko tin nos dosea. Ku diawe tur hende ke anda. Kon nos ta asina uni felis. Ta simplemente amor entre dos. Woy si mi ta kere, sina ke dia ta kuminsá. Ku receta di amor barata. Bendishon di ariba pa guia nos. Pa nos por keda uní i felis. Woy si mi ta difere. Ora nos lanta durma hinka. Bendishon pa nos ku bida na nos Felis, felis. Manera e sol lo ku ta bria, asina nos ta sigui biba bida. Feliz. Ai, anochi estrella ta testigo, no ta trata otro di otro. Felis, felis. Ai, den den kiko tin nos desea. Felis, felis, felis. Eso! Felis, Vida! felis. Luciano. Felis, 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 felis. Felis, felis anochi. Un bon tardi na nos hendenan na Kòrsou. Bon bini un bia mas. Palabra no mester ta hopi, pero palabra mester ta kla. Um, na primer lugar, un despensa ku nos ta un tiki lat, nos a konfrontá un poko problema tékniko, pero shonnan bo sa mesa. Ora nos drenta, ta pa largu ora, dus prepará bosan kaniki te, bosan kòfi, mi sa ku bosan sa bebe kòfi di anochi, pero besnan na Kòrsou di atardi, ami ta dal mi glas di awa, awa fresku. Prepará bosnan, invitá un hende, un famia, un konosí, pasobra awe nos tin un programa sumamente importante atrobe. Promé ku mi lubidá, mi tin ku agregá ku awe mi kolega i amigu Angie Petronilia a kue un dia di sosiegu. Bo mester sa, e hòmber ta hende grandi, e hòmber tin ku sosegá. Mi ta komprendé. Un saludo Petri kaminda e ta. Mi sa na ouwe man ta huis òf ta ouwe yònge huis, pero el a disidí awe ki ta kue un dia di sosiegu, hermano. En bèrdat, pasobra Angie ta nos tékniko, e ta e ta cable man, E ta presentador, e ta tur kos, anto en berdad e ta un homber ku ta trahando sumamente duru pa e plataforma aki i awe el a disidí tuma un dia liber ku tur su derechi. Un bia mas danki pa aseptá nos den bosan kas. Awe nos tin un programa sumamente interesante. Manera bosan sa nos tabatin un un siklo di programa kuminsando fe siman pasá djadumingu kaminda nos a kuminsá papia i elaborá riba e selebrashon di mañan di nos pais Kòrsou, Kòrsou Outónomo, ku a bira na dies dies dies, kaminda nos ta bai elaborá ku mi amigu ruman Pasito Libere Pasito Stroop riba e selebrashon ku nos tin mañan na Yantil Capella. Shonnan, si boso no a bin Capella nunka esaki ta oportunidat pa boso presentá den nos famoso bario Yantil Capella. Kaminda nos lo bai tin e programa hopi ekstenso ku Pasito lo bai elaborá riba dje aki ratu. Pero tambe nos lo tin un invitado spesial, un persona ku mi tin hopi apresio p'e, un persona ku a a sinta hopi aña komo den diferente gabinete por sierto, komo minister, un profeshonal ku nos lo bai elaborá kuné dies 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 promé kuné e e e momento ku nos hasi e transitsi pa bai 2010, hopi interesante, pero no laga nos pèrdè mas tempu, laga mi gelijk mi kolega i amigu Pasito Stroop, felis anochi hermano, bon bini den Palabra Kla. Bo Mike. Sí, felis anochi nos na Kòrsou i tambe aki na Hulanda. Kontentu di ta bèk den boso kas. Ta un plaser pa mi ta huntu ku boso awe atrobe pa nos por interkambiá di loke a pasa último 12 añanan i promé ke esei pa loke ta dies dies dies. Harry, mi a gosa bo i bo ta ta balia dusha, bo felis, mi a Sí, amo, sí, e kanshon hopi bunita, sí. Ese ambiente den kas, positivismo. Pasobra p'esei nos ta bin den boso kas pa nos trese kosnan great. Kaminda bo no tin speransa, nos trese speransa den bo kas awe dor di programa aki riba djadumingu bendishoná aki. Sigur, sigur, Liberio, bo mes sa nos ta realisá ku bida ta masha kòrtiku, anto hopi bia nos ta sinta pèrdè tempu ku kosnan diario kaminda nos ta mira hendenan rondó i nos ta fayesé, hendenan ta bai laga nos, hendenan ku tur kos. Ora bo ora ku nos karga nan hiba nan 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 lugar di sosiego, nan por a bai ku nada di e kos ei. Ke menshonan ban gosa di bida, gosa konsiente si. No gosa pa loko, pero gosa kada momento di bo bida ku bo yunan, ku bo kasá, ku bo famia. Biba positivo. Correcto. Pasito, promé ku nos pasa pa nos invitado spesial, um, mi ta duna bo apoyo un ratu pa tòg bo hasi apelashon riba nos hendenan pa loke tin mañan. No, bon, mi ta kere, mi ta, uh, mañan ku Dios ke, manera boso sa kaba, nos tin algun un par di siman, luna kaba ta prepará pa e programa aki. Nos a tene aña pasá, e aña aki ta mesun kos, solamente kada periodo di tres pa kuater aña nos ta bai Isala Theater. Normal nos ta den nos mes sentro, Chikitu ai na Capella, pero e aña aki nos ta bai despues di kuater aña nos ta bek den e sala teatro despues di corona. Anto loke ta great esaki ta ashonan ta un prinsipio ku nos orashon ta prueba di hiba. Ora nos ta bai di selebrashon di kuenta Kòrsou ku outonomia, nos ta bai mira nada komershal kobra na porta pone riba djasaba anochi, djadomingo bai mas tantu hende. No. Mañan ta dia liber na Kòrsou. Ke men nos tambe tin ku sinti ku ta algu festivo tin. Si mi lo pone awe òf ayera, lo ta otro un kos el a bira. Pero nos ta organisa mañan ku ta riba un djaluna ku ta inisio di un siman nobo pa asina nos tur bini huntu sinti nos tambe ku nos ta yunan di Kòrsou. I p'esei nos a buska algun sosten di gemeente, tambe di instanshanan, di hendenan ku huntu tambe ku e direkshon, e direksi di I sala ka i sala na kapèl akinan, kende ku nos por hasi un enkuentro totalmente gratis, shonnan. Pa mañan nos bini huntu pa nos por skucha. Nos bisa nos tin mañan ku Dios ke un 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 spreker hopi importante ku ta e papia riba e tema ku ta unidat. Despues nos tin diferente prestashon, nos tin e parti e parti spiritual gospel ku nos tin Tirsa, nos tin Leo, i despues nos ta bai tin Tribu huntu ku Jernis Aitatas ke men di ta bai tin kos great. Anto e parti promé birando ku beta tama bisa ok nos ta pone e sinku ora pa shete or p'e nan ku ta traha sali trabou bin dal un kome dal bo bonchi sigur mi a komprende ku ya Yola ta bezig e bonchi, bonchi kashipete, bonchi kòrá. Tambe nos tin mihó sende ku tin e pan ku stobá, pan ku galiña, ke men di mañan e dia sinku or pa shete or tin bira un enkuentro great tin algun stand di informashon, met name nos tin nan informashon di advokata kantor Rafaela, nos tin tambe Solines ku lo bai tin e parti di loke se yama kunstkrant di Curaçao di Soli Art. Nos ta bai tin tambe nos mes te purba tin informashon riba papel kiko ta e nifikashon di Kòrsou outónomo di Reino, pasobra nos ta ripará ku no tin nada, nada riba papel Konkreto. As kódigo ku por informá hende. Nos mester purba ku nos por duna mañan. Tambe nos lo tin un grupo, un fundashon di algun yunan di Kòrsou ku ta purba di yuda nos hende ora ku tin kasonan di entiero. So bibia nos ta prepará, anto nos ku problema ya tin un stand di informashon riba esei tambe pasobra nos no gusta papia di morto, pero rumannan nos tur tin ku bai un dia, ta p'esei sea bon prepará. Nada emoshonal, ta p'esei mañan ku Dios ke. Nos tur ta keda invitá. O tambe nos tin mi amiga Lodewijk ja, kom mi Rugin, su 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 bedrijf di otro nomber si, pero ke ta bai tin kosnan great creativo di Kòrsou ku bo por kumpra seka dje. Ken ta bai tin algun stand di informashon ku ta bira hopi great di 5 pa 7. Pasito, perdona mi. Un pregunta. Yolan ta tuma bono, su kos ta masha bon. No, bo sa ke ta pasa, mi ta bezig komberashon ku Sodor ku Enigma, ku Capella no ta na Hulanda, no Ah, tin sí, ta bono oficial. na ken bo tin ku paga bo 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 kuminda kontant. Nos ta pa di menos kontant den sirkulashon pa bo pen, mi ta kere ku mi ta bira shonnan. I sala ta un teatro hopi nechi, ke men di bo no tin ku paga 20, 30 nada, por nada bo ta kana drenta ku bo sonrisa paso nos ta bai aktivá positivismo riba pueblo di Kòrsou, riba yunan di Kòrsou unda ku nan ta. No ta importá ki koló bo a vota kon, pero wak nos ta ban kuminsá e aña nobo di outonomia aki, ku nos ban kuminsá proyektá positivismo. Pasobra hopi di nos, sigur riba un òf otro manera, a kuminsá ta dumei kosnan negativo. Esaki ta, esaki ta mi tema yan, um, Liberio. Mas importante, ora bo ke laga bo casa olé dushi, No, wara, mira wara, ki. ese barato, ese ta pa, ese ki ta pa winter de bin, no, rustig. Paso, Okay. ora nos kere ku, te ku nan tin, nos tin un kos special, eigenlijk, la mi bisa, todavía bisa den final, nos tin un kos special ku ta kuminsa hasi friu. Ora ta friu, dor ku bo gastunan asina halto wak di gas ku koriente, nos tin un seshon special mañan pa mustra bo kon bo ta hasi hasi bo kas kayente ku belanan ku tin un holo, un fragansia ku ta laga bo keda trankil, ke bo mester kis. Esei tambe tin djaluna, e ta un afdeling special pa yuda bo baha gastu di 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 verwarming. Pero durante programa lo mi sigui menciona mas de Yeah. cosnan grandi cu tin mañan cu Dios ke. Un, laga mi, mi pone algo bay tun de bela hasta ku e holo dushi ta pone bo sinti bo ach mas. Pero no será que se pongo otro bia. Laga mi llama tambe nos invitado special ku nos tin awe Ercilia Zus de la Noy. Feliz tarde, bon bini den Palabra Kla. Bon tardi Henry y Pasito y tur esunnan cu ta wak y scucha tambe. Zus, hopi contento, danki cu bo a tuma un tiki tempo pa bini den nos programa. Um, e motibo uh, cu mi a invita bo, sa primeramente sigur ta pa pa nos papia over e celebracion di 10 10 10, sigur loke Pasito ta bay organisa, loke cu nos tin na nos pueblo di pais Kòrsou mañan. Pero A base di esei tambe mi a komprondé ku bo ta un persona ku ba pasa promé ku nos yega na e momento di dies dies ei, ba pasa den e proseso ei, bo sa kon nos a kana yega einan i bo sa kon tur e kos ei a kana. Esei tabata e bedoeling di di nos invitashon na bo. Pero promé ku mi yega einan mi ke wak konta ku Ercilia Delanoy i kiko bo ta hasiendo awor aki. Laga nos kuminsá ku e pidi. Ok. Mi ta bon, danki Dios. Mi tabata comenta cu Ok. bosnan cu mi haya un manera un accidente chikito ayera den cora di cas. Sí. Dus, eh, pero mi ta ok, danki Dios. Ok, danki Dios. Actualmente mi ta um, encarga cu e tareanan, dus den e parti profesional eh, di trabou, mi ta encarga cu e tareanan di e secretario general di Ministerio di Asuntonan Social y di eh, Labor. Anto, dus ta un challenge nobo, algo completamente otro cu locual mi acostumbra haci. Paso, ora cu bo papia di zus, semper nos ta corda zus riba tereno di finanzas, y, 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 etcétera, etcétera. Con bin e cambio, zus? Con bin e cambio? Tabata un nieuwe uitdaging pa bo? Sí, eigenlijk sí. Mi tin un aña awor aki cu mi tabata na disposicion pone. Eigenlijk e tarea, mi tarea oficial na gobierno ta secretario general AI ad interim na e Ministerio di Finanzas di Kòrsou. Anto mi tin un aña awor aki ku mi ta pone na disposishon di señora Larmonie Cecilia na e ministerio. Anto awor aki a bin sierto kambio ku esun ku tabata te a bai un otro ministerio, dus e SG, el a schuif. Anto ora e señora Larmonie a puntra mi pa hasiel. Pasobra en berdad hopi bia ora tende mi nomber hende ta bisa ta hende financiero, pero de facto mi no ta hende financiero. Mi ta mi a studia tur cos menos finanzas. Si asi Cual wega. si mi a studia finanzas publico, si. Ke men mi prome estudio ku mi a hasi ta administracion di empresa, bedrijfskunde. Anto algu kompletamente otro m'a spesialisá den dje, ku ta bestuurlijke informatiekunde, dus siensia di informashon, komo ta hasi uso di computer etcetera pa bo por manage informashon. Anto ora m'a bai Hulanda pa mi bai hasi e parti doktoral den dje, bon e tempu ei bo ta kòrda bo tabatin propedeuse, kandidaat, doktoral. M'a kaba una na Kòrsou, anto mi a bai Rotterdam, m'a bai hasi e parti ei su doktoral. E tempu ei bo tabata haña seis aña pa bo pa bo haña beurs. Dus ora m'a kaba e vaknan paso e opleiding ei tabata un opleiding ku señor GB Seintje ku difunto Roy Evers a traha na Kòrsou. E tabata ègt un bon opleiding dikon e bukinan apesar ku tabata un bo bisa una un hbo opleiding E tabata mas ku hbo. Pasobra ora nos a yega Rotterdam, mi ta bisa nos, ami ku un amiga mas di mi, ku e Ministerio di Enseñansa na Hulanda a a balorá e studi, nan a balor'é entre di kandidaats ku doktoraal. Anto dus nos a haña hopi vrijstelling, anto e ora ei mi por a bai studia mas kos, m'a haña ekonomia, so eigenlijk mi no ta ni hende ku a at all bai den finansas òf ekonomia. Mi na na middelbare school mi ta tin biologie, scheikunde, ke kos ei. Dus Ora mi yega una, sí, ora mi yega una ku mi a haña bedrijfsadministratie, pa mi tabata abracadabra. Nunka di mi bida promé mi a wak un journaalpost òf algu asina. Pero en todo kaso, pa hasi un historia largu kòrtiku, mi a haña mas tempu, mi a haña ekonomia leuk na una, serka difunto Erickson. Anto e ora mi a bai studia ekonomia i spesialisá den finansas públiko, eigenlijk, ku eigenlijk ta ekonomia. Dus, at all mi no ta hende finansiero. Ok. Señora, señores, um, si nos bai back um, e proceso di uh, bira país autónomo na 10 10 10. Si nos bai back enanan, kiko bo ta kòrda, kiko bo por konta mi, kiko tabata bo ròl e temporada ei promé ku nos yega e proseso di 10 10 10? M'a komprondé ku um, bo tabata hopi serka di e proseso ei, klopt het? Korekto, pasobra for di aña 2002 te ku aña 2010 mi tabata minister di Finansia di Antia. Wow. Den e ròl ei, naturalmente e ora ei bo ta esun ku laga nos bisa ta guia henter e proseso di e kosnan finansiero, pasobra manera boso sa mi ta wak pasito, mi ta kòrda tur bia e sa bin serka nos na Hotel Mercure ora ku nos bai, pasobra nos ta bai negoshá etcetera. Anto mi tabata diferente kabinete, pero en todo kaso e minister di Financiën e kosnan ku ta finansiero e ta trèk. Bo tin natural un delegashon, e hefe di e delegashon òf e lider di delegashon semper ta e minister president, pero e kosnan kada tópiko e minister konserní ta hasi. Anto den e trayekto ei eigenlijk e parti finansiero ku e parti di hustisia a haña un bo por bisa un atenshon èkstra. Manera el a bira en bes di bo bai negoshá pa struktura estatal, el a bira bai negoshá ki nos ta hasi den hustisia ku finansia. Ke a mara e dos kosnan ei huntu, dus e maramentu di kos huntu no ta algu nobo, a mara dus finansas ku hustisia huntu ku struktura estatal. Finansas, pasobra nos mes a pidi, nos a bisa, Pa nos bira pais nobo, e debe grandi ku nos ta tin, bo tin ku bastante ku imaginá boso mes, ku di kada florin ku nos tabata produsí na Antia, 85 sènt tabata debe, anto 30 sènt tabata interes. Dus na entre Kòrsou ku Antia huntu, dikon? Pasobra e otro islanan pa lei, e tempu ei eilanden, Negen Nederlandse Antillen, no ta tin mag di fia, Kòrsou so. Pero e interes ku nos tabata paga pa ai ta tabata mas o ménos 30 sènt di kada florin, 85 sènt tabata debe. Dus nos a bisa, si nos bai bira pais nobo, nos no ke e kos ei riba nos lomba. Dus Hulanda, bo tin ku yuda nos pa kita e kos ei pa nos por kuminsá, nan usa e palabra schone lei, pa nos kuminsá di nobo. Anto e parti di hustisia sí ta algu ku Hulanda a pone aserka. Mi sa ku boso ta kòrda e e aanwijzingsbevoegdheid ku tabata helemaal in e tempu ei. Kompalaga, na 2010 nos a ya basta. Ku minister Hirsch Balin Kier a ègt push'é dor, dus e e e pidanan ei a bira eur i parti di henter e negosiashon pa ku struktura estatal, anto eur i nos a kana for di aña 2002 te ku 2010 pa bo por a hasi e kambionan na Antia, e islanan tambe, pero na Antia vooral, pa ora bo haña bo. Ora bo bira, laga nos bisa, outónomo den Reino e paisnan, e ora ei bo kosnan ta na òrdu. Dus Oh, e tabata un trayekto. Oseas, un pregunta. Kiko malu tabata tin ku Antias? Paso, dado momento nos tabata tin e gevoel ku mi ta bisa ta Pasito ta stroba mi, no, ta er, ta ta zus ta stroba mi, ta Bubo ta stroba mi, ku ta Boneiru. Kiko ta tin malu ku Antias ku nos mester a yega n'e e paso ei? Òf, laat mi bòlta e pregunta, bo ta haña si bo mester hasi e mes un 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 choice, lo bo abo lo a tum'é awor aki di spat Antias fe otro? Bo sa, laga mi bisa asina, nos a sigui e deseo di e pueblo, pasobra bo ta tin diferente referèndum. Referèndum, oké. Anto e Laga nos bisa e sintido, e sintimentu di ke ta riba bo mes, mi ta kere ta algu natural. Pasobra bo tabatin sinku promé seis, na 86 Aruba a sali for dje kas, bo a keda ku sinku. Anto vooral na Kòrsou tabatin e impreshon ku Kòrsou ta e, nos ta ta usa e palabra tambe no, Sigur. buriku di karga Di di karga. Antia. Sí. Nos ta bisa ta Kòrsou ta esun pasobra dikon bo ta tin un areglo ku tur belasting direkto, dus looninkomsten, winstbelasting, 50% tabata keda pa Antia, 50% tabata bai pa e isla, anto e belastingnan indirekto e tabata 75, 25, 75 pa e isla, 25 pa e Antia, ku eksepshon di omzetbelasting ku tabata 6, 5, 35. Awor, Dus, tur hende tabata bisa van, Bo sa kiko? Tur e sèn ku nos ta duna e islanan ei, mihó nos mes ten'é. Pasobra ora ei nos tin ku manda sèn mas. Bo ta tin solidariteitsfonds tambe. Pero kiko ta pasa? Nos a hasi un investigashon den e periodo di, dus di, di struktura estatal na Finansia, lokual a resultá ta ku e buraku di e buriku di karga despensa di Antia tabata Boneiru, no Kòrsou. Pasobra dor ku Boneiru Tabatin e mesun tipo di belasting ku Kòrsou. E isla riba nan, Statia, Sint Maarten ku Saba no, nan ta ta otro, un tiki otro. Pero Boneiru ta tin mes mesun tipo di belastingnan ku Kòrsou, e ta mas chikitu, dus relativamente mirá e tabata drag bai mas tantu na Antia ku Kòrsou. Ko serio? Sí, nos a hasi investigashon sientífiko riba esei ku a prueba duidelijk ku Boneiru relativamente natural ora bo wak e total, Kòrsou ta hopi mas grandi, e ta tin e ta kobra mas tantu, pero ora bo wak pasobra ta relativamente bo por kompará, bo a bin ripará ku Boneiru tabata esun ku tabata drag bai mas tantu na Antia. Pero pa mi bin bèk riba e pregunta, e pueblonan di tur e islanan ku eksepshon di Sint Eustatius a pidi pa nan bai para riba nan mes i òf bira parti di Hulanda. Ku tabata Saba ku Boneiru, nan tabata tin un laso mas estrecho ku Hulanda, anto Kòrsou ku Sint Maarten a bisa, bo ta kòrda e we are stepping out di Sint Maarten ora nan. Sí, Sint Maarten, sí. Dus e ora ei e pueblo a pidi, anto ya, bo tin ku sigui e deseo ei di e pueblo pa bo hasi esei. Abo, Pasito, kon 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 abo ta mira e pidi ei? Inter e proceso ki tin historia hopi largu, ku si bo kòrda man limpi, partida ta hopi aña politikonan ta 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 eigenlijk tabata sintá ku inter Antillas, e problemanan ku tin entre islanan, e tiramentu di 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 ta Kòrsou su falta, si bo kòrda bon Aruba ta e promé ku a disi wak si ta basta el a bai. Ki menti un kos di hopi aña, mi si ta kere ku e tabata un bon desishon Mi ta kere ku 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 solamente e situashon ku e islanan ku ta den a pone ku awaki ta parse ta un mal desishon. Mi ta kere ku ami si ta kere tabata un bon desishon pa motibu ku chega momento tambe komo isla bo tin ku desaroyá. Bo por keda pegá den un laat mi un tipo di samenwerkingsverband ku no ta funshoná. Anto awaki ora bo ta lòs bo por yega muchu mas piñó na sierto akuerdonan pa bai traha ku otro. Pasobra bo sali for di un bo sali for di un posishon ku bo ta outónomo. Ke bende esei mi ta kere sigur tabata tabata un bon desishon. Loke si mi tin ku bisa awor Jesus ta papiando riba mi bek leu. I riba mi tur e reunionnan ku en bèrdat ta bini Hulanda na Mercury Hotel ku nos ta bai. Anto ta straño ku persona ku komo e ultimo minister di finansas di pais Antias ta keda straño kon nunka mas Eigenlijk nos no duna e reconocimiento na e trabounan cu bo haci como minister pero tambe como experto. Pasobra si mi nos bek tur e tempo nos ta papia, masha tiki ta menciona di eigenlijk e tempo ei e minister toch un di mas importante. Ta sòru pa e transishon. Kennis, e kennis inhoudelijk pero tambe taalkundig, ke men di, bo no esnan ku tabata basta fuerte den e konan ku ta tin den e negoshon ku tin aki na Hulanda ku mi por a mira den reunionnan ku ta tin. Anto bo ta para bisa wak kon straño kon nos ta lubida lié, he, hopi lié, anto sin kòrda bèrdat tin mas, pero mi ta kòrda ku den e kas aki ku nos ta sinta tin ora riba e reunionnan kòmbersá na Mercury Hotel ku ta hopi kos Hopi trabou boso a hasi e tempu ei. Sigur e tempu ei abo komo di ministernan nan mester tòg intelektual bon onderleg ku por atendé ku e hulandesnan. Anto mi ta kere ku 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 tabata tòg un bon trabou. Awor aki kos a bai ta otro pero si mi ke ta para e tempu ku mi ta tin ruimte ku por ta tin rato rato den gespreknan, den perskonferensianan. Anto ku tòg nos ta lubidá e mes ta bisa hey, awor mi a kòrda kuantu kos ta blokando. P'esei ami si ke tòg duna e erkenning ei na bo zus. Pasobra mi ta kòrda tempu bo tabata pida skèrpi tambe. Bo tabata pida lastig pa e hulandesnan. Anto ku ami ke duna erkenning esei. Hopi bia nos ta lubidá pero mi si no ke lubidá i tòg tòg pa ocho añanan promé ku Bichi Kòrsou bini kon e e e e e e trabounan a tuma lugá. I p'esei nògmas sèri mi si ta kere ku no ta tin way back pa keda den tias. Okay. Kòrsou, Sí, no, mi, mi Boneiru, tampoco no ta kere tabatin way back, bo sa? Mi ta Nee. kere ta tin way back. Pasito dos kos. Mi danki, pero wak, ami semper ta wak asina, ku reconocimiento bo ta haña djariba, bo no tin mester di haña abou. Pasobra bo ta wòrdu skohé pa hasi un trabou, anto bo ta hasié, ami semper ta kere bo a wòrdu skohé pa bo hasié den momento ei, anto bo tin ku hasié, anto bo no tin ku hasié pa reconocimiento. P'esei ami nunka no sa wòri ku e partinan ei, Pero mi tin ku bisa tambe e di dos parti ku bo a bisa mi tabata basta skèrpi bèrdat. Pero ora bo ta negoshá, hopi hende no ta para ketu. Si bo ta negoshá bon, kada hende tin un ròl. Anto mi ròl ta ta esei, di hasi moeilijk. Ke men di e ora di no tuma e kosnan, di bisa no, esaki no, no, esaya no. Bo sa? Dus kada hende tin un ròl, anto mi ta kòrda Tur e hendenan huntu ku nos, ku mi a, de señora Sara, señora Emily de Jong Laje, kada un di nos, señora Zita Jesus, nos tabata hende muhé so, eh. Tabata negoshá bo por bisa, hende den tur e funshonnan. Despues bo bisa ora ku elekshon a bini el a kambia, pero ora nos tabata negoshá bo ta tin señora Ank Bijleveld tabata negoshá pa Hulanda anto ku nos. Anto de bes en kuando señor Balkenende tabata bibi ei òf señor Hirschbalin, pero anto nos tabata sali afó semper Pasobra e meta ta ta logra lo mehor posibel. Anto nos ta sali afó semper for di dje. Ama kere ku rekuerdonan hopi hopi great, hopi bon i mas siña hopi mes den e totalidat. Pero, pero, zus, despues di esei, ora Punch a manera ta bisa kom, kom bij paaltje, kashaka boltu, henteramente un otro grupo di politiconan a bisti bachi, bisti camisa, bisti sombré y nan a bay Hulanda bay cabi atende e cos pa cuminsa dies dies dies. Correcto. Ta tin eleccion, anto despues di e eleccion bay un cambio di e gruponan behalve di Antia. Pasobra na Antia natural te mesun hendenan a a keda, pero e ora riba bai haña eigenlijk e ehekushon a bai den man práktikamente behalve Boneiru segun mi riba tur e anto ku Saba e otro islanan tur bo ta tin otro hendenan ku a pone firma bou di e e lokual ku a negoshá. Awor e lokual ku otronan a negoshá. Si si mi tin mas zus, ta einan, einan a pone ku te awe no sa keda ki influensia pa motibu ku un tim a negoshá tantu aña, di repente bin algun kambio radikal ku a afektá e resultado di e tempu ei te awe. Bo sa tin bia mi tambe, bo sa, bo sa dikon mi ta kere asina sin mi ke bai den kosnan polítiko ègt. Sí, no, mester, mester. Ta mas tantu ku ta posibel, pero segun mi, si bo no ta pará tras di algu, bo no por ehekut'é. Hamas. Anto mi ta kere ku e pueblo a hasi un eskoho pa bai riba su mes, a negoshá, etcetera. Anto al final un grupo ku tabata kontra di lokual a negoshá a tum'el over. Pero mi tin ku bisa den e mesun rosea sí ku nan a sigui sí ku lokual ku a negoshá. Kemi nan no a bisa, no, nos no ta sigui. Dus esei nan a respetá lokual ku pueblo a bisa. Pero mi ta imaginá mi ku komo hende, si mi ta kontra algu, e ta hopi difísil pa mi ehekut'é manera ku e ta, pasobra mi ta kontra dje. Pero e punto ta si ku nan a respetá sí. E desishon di pueblo i sigui ku lokual ku pueblo a Pero un deja. ta tin un ta tin otro opshon tampoko. So Hulanda permití wak koe mas. Ken di Hulanda ke men lo a bira lo a bira un debakle pa pais Kòrsou i pa Antia si la purba be koe. Anto mene Zeus ta bisa duidelijk nan a disi bai pero si bo ta kontra bo ta share djis pa komplase pero bo mes anto nos ta mira tambe kiko a pasa na final anto ta yamer ku einan einan bo ta bira tok e aspekto di e parti di unidat pa bienestar general. P'esei e aña aki nos a pone komo tema di nos viering unidat. Pasobra esei bo tin ora bo mester uni riba tur kos, pero tin kos ku ta importante ku pais, bo mester por uni pa bienestar di e pais ku nos tur ta stima. Anto einan bo ta mester riba tur gebida. I tambe bo e profeshonal unda mekar, pasobra tin ora ta tristu, ya bon ke bo ke djariba, pero bo ta mira ku ta tristu sierto profeshonalnan ku ta totalmente nobo, pasobra Move den gobernashon ta algu otro si bo ta un eksperto un otro kaminda. Ke men di bo tin por a kopi mucha yòn ku ta bon ku nan tei, pero nan ta respetá e profeshonalnan ku konosé e materia di gobernashon, di ambtelijke organisatie. Enton einan si mi tin mag bisa libremente, señor, no pa slijm nada, pero ta seka bo nan tin ku bin. Paso, no, mi ta bis'é, mi ta bis'é paso het gaat niet om politiek. Abo ta tin e bagashe tempu di e proseso kon tabata i e kambio. Sin ku bo ta den politik mi ta mes ku tur partido ku bin na mando ta hasi bon uso ku e parti di e overdracht di e proseso. E kos bon ta mir'é den nada di e proseso ku ta ganda aki. Pero e wak tin un, mi ta bisa, tin mag bisa, tin un un team di parlamentario nobo nobo. Hopi mucha yòn, edat pero nan ta yòn. Mi ta mes, por ehèmpel, un zus komo un dosente pa nan pa guia, un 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 Susi, e nan di ah un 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 Don Martina. Anto mi ta jammer pasobra het gaat om move den gobernashon ambtelijk apparaat ta otro vez si bo ta direktor di un banko of di un tienda. Anto esei mi ta haña ku e parti mi ta bek atrobe ku tin ku uni pa nos poña kennis i ervaring di otronan pa yuda pais. No, esei sigur. Mi ta bisa ami, ami ta aplaudí sí, masha hopi mes tur e hóbennan. Mi ta bisa mi ta bai un stap mas leu. Mi ta aplaudí ku nan tin nan eigen stijl, ku por bis'é na hulandes. Mi ta haña masha bon mes. Bo sa, mi ta kòrda ora mi a drenta eigenlijk polítika, mi a drenta komo diputado di finansas na aña 99. Mi a keda hopi kòrtiku. Tabata un dje añanan di mas fervelo pa Kòrsou. Nos florin tabata den peliger. Pasobra ta kòrda e periodo di, laga bisa yüli pa novèmber, di di e parti di situashon finansiero, nos no ta tin sufisiente devisen, etsetera. Mi a bira diputado di finansas. Anto mi tabata hopi yòn. Dus, masha yòn mes, Drenta yen style yen boca kier sa cu bo sa tur cos. Ora bo ta yong bo ta kere semper cu bo sa tur cos to. Nos tur ta experiencia esey. Anto ma mi ta corda nos ta tin reunion e tempo ey bo ta tin un gobierno cu partido PLKP, Frente Obrero, Nacional. Anto nos a drenta mi ke sa cu Pasito a cay afo no. Sí, no, el a tapa, el a bira su, el a baha su cámara un rato. Te entendemos, sí. Ok, sí. Ke na un dado momento, mi ta kòrda, nos ta tin un reunionnan kayente pasobra mester tuma medida. Dus e momento ei tambe, komo diputado di Finansas, abo ta esun ku tin ku bisa medida, mester bai pa medida. Anto den e diskushonnan mi di, ya, pero si e polítikonan ku ta tei promé hasi algu, nan no hasi nada. Pasobra si nan hasi algu, nos lo no ta den e situashon aki. Anto mi ta kòrda kon señor Errol Cova, un di esonan ku mi a siña hopi fi dje, e di ku mi asina ki yefrou tende, Wak pa nunka mas bo no bisa e kos ei. Sí, no? Pasobra ora bo bisa e kos ei, e ta mustra ku bo no ta komprondé over di kiko gobernashon ta bai. Pasobra pa kontra ku mi por ta pa hopi bia ku mi a bringa ku gobièrnunan, ami ta e último ku lo bisa nan no hasi nada. Meskos, djis despues di esei, señor Dois Gijsbertha ku tambe tabata diputado, a sinta banda mi riba un banki na Bestuurscollege pa e splika mi kiko a pasa aña 85 ora Ishala bai, 84, 85. Dus, dikon mi ta konta esaki? Pasobra den bida, ora ku bo ta hóben, bo ta kere masha hopi kos mes, anto bo ta kere foral ku bo sa hopi. Sí, bo ta kere bo tin bagahe. Loke bo ta buskando bagahe. Anto si bo no ta habrí pa siña, bo no ta siña nunka. Yes. Amo siña di tur hende ku mi a, por ehèmpel sindikato, si mi wak un defuntu Chirinos, señor Van Lamoen, etcetera, etcetera, hopi mas. Bo tin ku sera boka, keda ketu, siña. Anto ora di despues abo sabi kos. Anto si mi bai riba lokual Pasito a bisa nos aparato gubernamental, esei Pasito, esei si ta nos mes. Ora mi bisa bo nos mes, mi ke men nos komo politikonan. Dikon? Na gobièrnu, bo ta tin mesun partidonan riba na gobièrnu sentral ku na gobièrnu insular e tempu ku tabata traha pa yega na un un struktura nobo pa e aparato. Un bringamentu, un ta ta skucha di nos kòrda bon, Nos tabata pais Antia. Nos a kustumbrá kon bo ta dirigí un pais. Un isla ta enteramente un otro un kos. Bo ta ehekutá. E pais ta traha maneho. Anto ora nos a mira e struktura, nos a keda bisa nos mes partidonan e kos ei no ta bai logra. Manera bo san ke hasié, e no ta bai logra. Pero einanan bo ta haña ku kada isla nan a bisa nos tur keda ketu pasobra bosan ta Antias, bosan tin nada di bisa. Anto te ainda nos ta sinta kuné, awor ke atrobe tin e stapnan pa bai purba kambia, pero esei si ta algu ku den mi konsepto dor di ku nos mes komo politikonan no tabata skucha di esonan ku tambe lo a a eksperensi'é kaba, nos a haña nos ku un aparato ku eigenlijk e struktura no ta pas pa pa lokual bo tin ku hasi. Ok, awo, awo, um, zus, um, si nos rekapitulá 2010 pa bin, Um, te caminda nos ta aki 12 aña. Bo ta mira un rode draad hopi vervelend den ku ta kore uh, den e periode ei. E vijandelijkheid ku a lanta um, nos bisa fene tempo di uh, si ku no ku a kana bin te awaki te awaki ku tin un un desunion hopi grandi uh, si bo tu wende ku ta sigui nos bisa uh, medianan social Bo papia algo nos bisa mi ta duna voorbeeld di pasito ku ta partido X, mira ki bon of malo nan ta pula riba bo casa bo mata bo. Korekto. Nan ta wak ni inhoudelijk ku bo tin rason of pasito no tin rason, sino bo papia di pasito no mishi ku pasito. Unda e kos ya sali, pero ami ora mi ta hasi pregunta mi ke tambe sa kiko lo ta e alternativa pa nos por sali for di e limbo ei pa trese union bek. Wak, ami kier sa, um, el a sali na slotverklaring. Mi no sa ku bo ta eens ku mi pasito, dikon mi ta referí na bo pasobra bo ta ta bini e reunionnan. Na slotverklaring bo a haña ku vooral e parti di lokual mi a menshoná for e komienso, e aanwijzingsbevoegdheid, hopi hende tabata kontra, nos tur tabata kontra. P'esei e no a bini aden tampoko. Anto na e slotverklaring, ora ku a firm'el, bo a haña ku E gruponan ku tabata gewoon huntu ku otro a kuminsá habri fo'i otro, anto nunka mas e no a drecha. El a bira hopi mas pió kada bia, dus mi ta papiando di 2006 e ora ei. Wow. Promé ke esei tambe bo ta tin e diskushonnan, semper lo bo keda ku e diskushonnan, pero einan el a bai habri fo'i otro, anto apesar ku ora ku a firma e slotverklaring kasi tur hende tabata kontentu, Pero na despues e kos a bira manera anta ami no, no ta abo ta ami por yun, ta ami a logra ta abo no a logra, e kos si a bai robes einan el a keda bai robes te awe. Anto kiko e alternativa? Ami ta kere ku nos tin ku kuminsá pensa ku si nos keda hinka e energianan ku nos ta hinka den hasi kos ei pa pleita ku bringa ku otro ku bisa kua ta kua tin rason kua no, ken ta bon ken a hòrta ken no, nos no ta yega niun kaminda komo Kòrsou. No. Wak banda nos komo Boneiru, no? Ku nos ta mira komo ruman chikitu ku no ku bo bai Boneiru kon bo ta keda perpleks kon Boneiru ta bayendo. Lo ta kon un ehèmpel. Si mi wak Sint Maarten ora orkan Irma a pasa praktikamente el a kaba ku tur kos einan. Bai awor aki bo ta mir'é lantá bèk. Anto e punto ta ku nos mester ban kuminsá pensa ku si nos tin ku nos ke pa Kòrsou tambe lanta i sigui kana pará riba pia, nos tin ku ban kuminsá buta tur e kosnan ku nos kada un ta pensa otro ei huntu. E diferensianan, si. Ban, si, anto ban traha pa yega einan. Anto natural semper lo bo haña den polítika ku no ta tur hende ta pensa mesun kos, logis. Logis. Esei ta problema Pero bo por traha así huntu. Bo por traha pa kosnan ku ta di nos i pa nos, nos mester por traha huntu ku otro. Warami pa si bo kontestá. Pasobra bo sa di kon zus, aki na Hulanda tambe politikonan ta ta lijnrecht tegen tegenover elkaar. Pero bo ta mira tambe ora bo ta trata bienestar general, hasta oposishon ta lopo mei ku gobièrnu. Pasobra nan ta bisa no e kos aki ta bon pa pais. A yega momento pa nos por grow up, pa nos por yega einanan. Mi ta spera pasobra nos ta pèrdè hopi tempu Hopi, sí. diskutí kosnan innesesario ku otro, kosnan ku eigenlijk no ta yuda pa bo bai stap pa bo dal un stap dilanti, no. Anto nos ta keda hasié asina hopi ku bo ta haña, laga bisa e muchanan ku ta nase, nan tambe ta bai bira mesun kos, nan tambe ta kuminsá pensa mesun kos, nan tambe ta kuminsá ku tur kos bo tin ku bai ku pleitamentu, ku bringamentu, ku sira, sira, Juist, sira. juist, Dus juist. e no ta yuda ku nada. Mi ta kere ku ta algu Pero bo sa, mi ta kòrda mi kier sigur na aña 2010 mes na komienso, nos kier a bai usa un sistema ku Nashonnan Uní ta usa di duna tur hende chèns pa saka e kos ku tin paden ei. Anto ora bo papia over dje nan us'é por ehèmpel na un pais manera Ruanda, despues di Hutus, e Hutusnan ku e Tutsisnan a bringa ku Tutsisnan, si. Nan a us'el anto ku bo ta laga tur hende ekspresá nan mes, saka e kos ku tin nan molestia, anto pa bo por kuminsá bou òp riba dje. Pero e no a logra. Atrobe pasobra nos un kere traha ku otro pa e por logra. E kos a bira un kos polítiko, pero e ta algu ku den e pais nos mester ban kuminsá pensa kiko ta e kosnan ku nos tur ke, anto ban traha pa nan. Lo bo keda ku punto di bista diferente, den partidonan politico tambe logicamente, pero esey no ta kita bo di trasi cu otro pa bo yega na algo. Sigur. Pasito. No, eigenlijk, bo sa, Eric, kada bes ku mi punta aki mi ta keda pensa, anto, Zeus a bisa bo rato, tin un kos ku ta hopi importante, bo sa. E muchanan ku eigenlijk ta lantando, ku a tambe ta dje muchanan di antes aya, di aña 84, 85, aña di hubentut, Antes nan a bin un par di mucha nobo di aña nobenta, pero si bo mira bon, e problema ku nos tin, eigenlijk e sistema ta hòwe en stand. Dikon? Pasobra dor ku bo tin sistema ku bo tin un elekshon pa bo gana, parse inkonsientemente a drenta den nos un sistema di keda mantené hende bobo, mantené hende naïf, na modo ku mi por sigui gana elekshon pa keda na poder. Pero sin sa ku e hende ei te ta bo produkto Ku despues bo por mucha nos e ta produkto ku tin ku saka fe dje un minister, un polis, un goba, ke men di. E ta produkto ku sa produsí. Sí, e ta un situashon hopi kompliká, no imposibel, mi ta kere ku e tin hoop, dikon? Pasobra mi wak mes, ami a skohe wak mi ke ta positivo biba te Hulanda kinan. Organisá kos ku por purba di influenshá e denken positivo paso e situashon ku nos ta den aki ke mi tin yen problema pasobra ke ta hopi grave paso eigenlijk e ta asina e ta un kos kompliká anto ku ta konta ku sosten di hopi politikonan tambe anto sin sa ku nan ta kreando nan eigen enemy ami ta kere fiel ku a yega ora bo papia riba formashon pasobra bo tin ku bai krea un pensamentu nobo di kiko ta politica, como ke mira e pais, bo tin ku stima Kòrsou. Pasobra e kos aki eigenlijk, si mi ta bai ku eigenlijk Facebook como un voorbeeld, kosnan bo ta mira por ta di shen hende ta reakshoná riba un kos ku un minister pone, shen un no sa mes ke significa un parlamentario òf un raad van minister. Un situashon hopi kompliká, hopi frustrante pa esnan ku ke papia di bèrdat E koki ta hasta papiando riba dje, mi ta mira haña manera ku ku is er nog steeds hoop? Sí, mi ta kere, pero si nos no kom si nos no bini den moveshon, e koki ta bira hopi kompliká pa pa nos dushi Kòrsou. Pasobra e ta e tin un manera si e tin pèrdè tempu gana kaba ta bai, pero el ta asina dip. Anto, p'esei nos ta grita yora, ata na ku un polis era, na ku un kende ser. Pero ta logis pasobra e produkto. Parte di sosiedat, e sosiedat. E koki ta bai atras. Anto no lubida, nos politikonan tin falta den e kos aki na un manera favelu. Pasobra si bo mira bon, anto mi tin miedu di bis'é. Wak ku nos a kuminsá un guera. Tur pais tin diferente tipo di hende. Bo tin hendenan ku ta intelektueel, ku ta bon studiá, ken bo tin mester einan, bo tin hendenan, wak kiko a pasa aki un tempu na Kòrsou? Nos a kuminsá ku un guera ku tur nos intelektualnan, un guera sumamente fafelu, tende? Pero bo ta den Reino Hulandes no, un pais mester di e intelektual ei, e mester di hende ambacht, hende ku por usa su man bon, ke men tur esei bo tin mester, pero di otro manera por ta dor di kompleho, pero tambe dor di komportashon di sierto intelektualnan tambe, dor di siña mas ku tur hende, dor di biba un bida otro, por ta ku e trese kuné ku eigenlijk a trese un tempu, bati nan ta bati tur intelektual yama nan makamba pretu, ami ta bisa semper, I ten ese ta mi amigu, ta mi amigu di Kòrsou. Bo bisa wende un bia, stoi papia, paso abo ta tuma mihó pará ku eis ora ta hasi den kas, un kas ku dak ta lèk sin flur pa studia duru pa yega Hulanda. Kens ta bai kens, abo tata tabata minister kabe tempu ei. Ke bai no bai kens. Paso eigenlijk e manera kon e akshon a kuminsá kontra hendenan asina ei tabata un kos fafelu i te awe ainda Bo ta mira tambe kon tin sierto intelektualnan ta us'é tambe kontra e otro. Ke men e sistema ta Dios so, sorry, ta Dios so. Pasobra koke a bira un kos inkreibel. Anto mi ta mi ta konfia si ku nos tin un par di politiko ku por pone nan huntu pa skapa Kòrsou i no skapa partido. Sigur, sigur. Um, zus, e pasito. Uh, bo sa, um, ma haci un research chiquito pa toch pa nos por pone un spiel nos dilanti. Um, recapitulando e, di, e 12 añanan como pais autónomo. Pa tende aki aya hopi profesional tambe duna nan opinion. Unda nos ta para awor aki, konta ku pais Kòrsou. Mi ta bai nombra un par di e kosnan zus. Sigur abo awor aki ku ta SG ad interim na SOAW, mi ta kere e lokenan ku mi ta menshoná aki kisas lo e toká bo un tiki. Pero e lista ta kuminsá ku enbehesementu, porsentahe hopi altu na Kòrsou último añanan, empobresementu, penshonadonan ta den pobresa latente. Pa motibu di inflashon nos pobresa a bira ekstremo i e kos ku mas a impreshoná mi negativamente, mi a komprendé ku tin kasi 3000 kas deskonektá di awa i koriente awor aki na aña 2022. Anto bo ta puntra bo mes, señor, p'esei mi a kuminsá puntra di Antias ku nos a pasa over pa pais outónomo. Nos a bai dilanti, si bo mira e lista di kosnan ki ku mi a menshoná, nos a bai dilanti komo pais, komo e siudadano. Kiko ta pasando ku nos pais i unda nos mester kuminsá grijpa in? Laat mi kuminsá serka Ercilia. Bon, mi ta kere e parti di enbehesimiento ei e ta algu mundial. Serka nos, nos no ta skapa for dje tampoko. Ku bo ta bai haña e problema ta ku dor ku bo tin hopi hopi hende ku ta subi di edat, nan no por yuda karga pasobra nos sistemanan di Penshun. Aha, ta Esei ta omslagstelsel. mi siguiente pregunta. Esun ku ta traha ta karga pa esun ku tin penshun. Ki ta pasa? No solamente envejecimiento, pero nos ekonomia tampoko no ta kresiendo sufisiente, dus bo no tin hopi hende pa karg'é. Mi tin ku bisa si den e mesun rosea ku den kuadro awor aki di e landspakket bo tin un investigashon hasiendo kaminda bo ta buta tur e kosnan huntu pa bai wak no solamente e parti di bis'é popularmente e penshonnan ei, dus penshon di pais, penshon di biuda etcetera, e partinan ku ta kai bou di sociale zekerheid, pero tambe esunnan ku ta sociale voorziening, bo onderstand etcetera etcetera. Bo ta buta tur huntu pa bo bai mira kon bo ta hasi pa hasi nan tur di un forma duradero. Pa bo fondonan por ta duradero pa bo por handle e e totalidat ei. Esun di awa ku koriente toevallig siman pasá minister Larmonie a pidi nos pa buta atenshon spesial na esei. Mi no sa si ku ta 3000, m'a tende ku ta 300. Pero mesora a atendé ku ora ku minister a duna nos a bisa nos wak e parti ei pasobra ta un kos ku ta preokup'é masha hopi mes. A atendé ku e kos mi ta kere ku den e siman ku ta bai bini aki, no mi ta kere, den e siman ku ta bai bini aki, en todo kaso esunnan mas urgente sigur lo haña un alivio. Pero lokual nos a ripará tambe den esei, anto mi ta purba duna e detaye gewoon pa esun ku ta skucha komprondé, tin hopi hende tambe ku ta traha kas Riba tereno ku no ta di nan. Tin hopi hende ku ta traha kas kaminda no tin infrastruktura. P'e nan ta yega traha un kas. Anto e ora ei no tin un ret di awa ku ta bai einan, no tin un ret di koriente ku ta bai einan. Dus e ta bira hopi difísil e ora ei pa bo handle e parti ei. Pero meskos tambe bo tin hendenan ku tin debenan astronómiko, 30 mil, 50 mil florin, di awa ku koriente. Anto e pregunta ta kon bo a yega einan? Kon bo por a yega akumulá un debe asina? Pero tur eseinan, mirando tur huntu, a atendé kuné parti anto den e siman ku ta bin aki mi ta kere sigur lo bai bini un, osea esnan ku ta mas agudo sigur lo por bin un un solushon p'e, pero e parti di penshunnan ei bo tin ku bo mester hasi e investigashon pa nos por haña. e informashonnan korekto kiko presis ta kiko. Pasobra mi por duna un otro ehèmpel, atrobe den e mesun ministerio a kuminsá ku un trayekto pa bai wak ken, dus e kobradó di ònderstand ei kon ta bai hasi yud'é pa e drenta e trayekto di trabou, e hóben di relevo, ku tambe ta un proyekto ku minister tabata ke òf ke pa hasi. Lokual ku a ripará ta ku ora yama bèl e hende ku ta kobra ònderstand, un kandidat òf no t'ei òf ta traha òf Pasá ta bisa bo no, nan tin trabou kaba, pero nan sigui kobra. Dus nos tin ku drecha nos sistema pa e di moda ku bo ta sobra pa esun ku ègt tin mester di dje, anto no pa hende por hasi mal uso di e sistema. Anto tur eseinan ta bezig kuné awor aki, pasobra bo tin ku ègt strukturá e partinan aki, pasobra personalmente mi ta kere ku nos tin e medionan pa bo por yuda, pero bo mester aloká nan korekto. Anto si hende ku no tin ku hañ'é ta hañ'é, bo tin ménos pa bo duna esun ku sí mester di dje. Ok. Awor, zus, segun mi nos tin hopi aña ta dragon dragon ku e lei di penshon general. Kaminda ku nos bisa esun ku ta traha den gobièrnu ta spara pa su penshon, pero e pober hòmber ku a traha mil aña pa hindú den pakus e no tin niun penshon. E kos ei no ta algu ku mas pronto posibel nos mester buska moda di di regl'é pa trese un balansa tòg al final na momento ku e enbehesementu presentá anto ku bo ta haña ku un penshonario ku a traha duru semper su bida ku tur rèspèt por ta un trabou humilde pero ora e bira grandi e no tin nada ta algu ku bo tin ku regla den bo den bo den bo status di pais. Sigur, sigur. E ta algu, e úniko kos ku tempu mi tabata minister mi no a logra ku ta di un konsepto di lei, pero bo no ta tin sosten pa hasié. Ami ta kere ta algu bo mester logra, e eshu ta bai bira ken ta paga e prima. Pasobra lo e tin ku bai bira un prima sosial trobe, anto bo tin esun di penshon di behes, ku ta e promé parti, bo ta bisa volunteer e promé base di penshun. Anto e di dos ei tambe kon bo ta bai hasié? Bo ta bai inke den esun di penshun di behes òf bo ta hasié separá? Dus ta preguntanan ku mester kontestá segun mi tin un inisiativa di lei, pero ta preguntanan ku bo tin ku kontestá pasobra un kaminda bo tin ku finansiá e fondo ei. Pasobra e otro hende ta e mes ta spar pa su penshun, anto e doño di trabou ta yud'é spar. Dus si bo bin kuné general, E ora ta tur rena di un spar p'e. E ta bira mesun tipo di kos ku penshun di behes. Pero ora bo tin bai wak kon bo ta hasi, kua prima bo ta buta. Bo ta buta un prima anto bo ta partié den, bo ta en bes di bo papia di penshun di behes, bo ta papia ora di penshun general òf kon bo ta bai hasié. Dus tur e tiponan ei, tur e tipo di preguntanan ei, bo tin ku bai kontestá nan. Pasobra un dje kosnan tambe ku hopi bia bo ta tende, e ta bisa bo henter mi bida m'a paga, anto awor ku mi tin ku haña penshun di behes mi no ta haña. Pero bo no ta paga pa abo haña. Bo ta, manera mi a bisa awor, nos sistema ta omslagstelsel. Sí. Na momento ku bo ta pagando, ta esun ku tin ku haña abo ta paga p'e, anto dia bo a yega na bo beurt, bo tin ku spera ku tin hende ku ta paga pa bo. Sí, un pi, un sal di piramid. No por nada, ora mi skucha e tópiko aki, ta un tópiko aktual pero kompliká ku eigenlijk bo por mester wòrdu formá riba dje. Mi ta hasta kere ku por ta den futuro nos por hasi uso di bo kualidat ta bai kuminsá informá riba kiko ta penshun. Nos hende no ta komprendé koe. Sí, pasobra wak bo ta mira kos mes a komprendé nos robes, Just Luti, nos no papia di penshun behes, nos a papia di e penshun general, e penshun behes tur hende ta hie, pero e penshun general si bo no tin un trabou bo ta spar Bon tine. Sigui Bo duro, sa, sigui. ta pensé mi, no, loke mi ke bisa ta, pasobra bo ta ripará si ku eigenlijk hopi dje kosnan ku ta rekerí kambionan drástiko, no e ke mishi ku nan a keda popular. Pero entretantu e nan ta e pueblo, e hendenan di boven de 65, 70 ta birando mas tantu, pero no e ke mishi kuné paso ke men di ami ta dor ke ta sido kompliká, ami ta kere mashá den no den dediká oras Bon prepará pa splika e pueblo efo kiko ta nifiká, kiko ta nos pensioenstelsel, kiko ta nifiká pensioen di behes, kiko ta nifiká ora bo, ke men di paso mi ta ripará ku hopi hende no sa e kosnan aki, anto tin bia Zeus ku tur respet, hopi politiko no ke mishi ku nan tampoko, pasobra per ta e pobernan no sa kon di ku splik'é, nan tin miedu pa tuma desishon, kende mishi ta kere ku si nos no aktua trempan den informá i forma e sistema por basha den otro. Esei ta bèrdat. Anto mi ta kere Mundialmente sigur bo ta lo mi mira tuma tambe. e. Sigur sigur. Mi ta kere e parti ei ta un di e kosnan. Souiso mester duna hopi informashon riba hopi kos. Esaki sigur ta un topiko hopi hopi kompliká rònt mundu. Ke men no ta un kos ku bo por splika hende den un un ratu pa otro pa nan komprondé bo, pero bo tin ku purba semper anto mi ta konvensí ku al final hende lo komprondé. Pasobra bo sa tin un otro un kos mas, onderstand tambe ku bèrdat e montante dependé dus bo kon e e e bo famia ta hinká den otro. Nan ta bisa bo ok pero hende no por biba ku onderstand Pero nunka nos no ta konta huntu ku esei ku e hende ku ta kobra onderstand, trouwens tur otro hende tambe, tin derecho pa supsidio di awa ku koriente. Tin supsidio di kas. Dus por ehèmpel, bo por ta biba Supsidio den pa kas paña di skol, mi mesun ta sa. Tambe. Zus, bo a spanta ora mi a tende. Tambe pa paña di skol, pa vervoer di skol, pa dieta spesial tambe bo por haña. Si un famia fayesé tambe bo ta haña sosten. Ke men hopi bia, anto por ta bo ta biba den un kas di shete shen florin, pero gobièrnu ta paga, abo ta paga shen, gobièrnu paga seis shen pa bo. Gobièrnu ta paga bo awa ku koriente, gobièrnu ta paga práktikamente tur kos pa bo. Dus, e punto ta ku e informashonnan ei nos tin ku duna nan. Dikon? Pasobra e hende ku ta kobra minimumloon, e no ta haña niun di e kosnan ei. Anto e tin ku drai ku e minimumloon. Wow. Zus, bo sa ta algo ku m'a tende den un programa poko dia nei di e e tur e kosnan ku un hende ku ta kobra onderstand ta haña. Pero si nos bai bek nos bisa nos bestandsnorm aktualmente ku tur e inflashonnan ku ta sosode den nos pais. Pasobra ya mi mes pasito tambe nos mi tambe ta trabaha un trabaho trabaho basa social den bario anto bo ta bo ta rekonosé problema socialnan bo ta haña ku e último diesdos añanan nos a bai muchu mas atras den nos problema socialnan pa loke ta trata pobresa anto pobresa laga mi pone asina pobresa bisto pasobra nos ta nos ta un pais nos ta bida hopi orguyoso antes nos si nos ta pober nos ta laga un sa. Sí. Mi ta kere te ainda ta asina. Awor wak, ami ta, pasá mi ta hende mashá di siensia, dus pa mi bisa mi bai patras mi mester sa kon mi ta ta, anto mi ta bisa bo si awor ke mi ta hopi mas frio. Lokual si bo ta mira, anto mi ta kere bosnan ku ta biba na Hulanda ta mir'é tambe mas tantu, kòrda bon, ami pa mi ta inkreibel ku na Hulanda tin mucha ta bai skol sin kome, ku nan mester a habri un tipo di kafé na tur skol awoki ku mainta of na tur skol, na diferente skol, ku e mucha ku a tin sin kome por bai kome un ratu promé ke bai den klas. Nos ta tine kaba. Na Kòrsou nos tine kaba kuminda di mèrdia, desayuno, voedselbank. Mi ta vòlg na Hulanda, mi ta sigui kosnan di Hulanda hopi djaserka. Mi ta mira kuantu hende ku ta bisa bo, no, mi tin entrada, pero ya, m'a bolbe kai den dje awor, den problema pa motibu di e energieprijzen. Anto mi ta kompar'é pasobra na Kòrsou eigenlijk ta e mesun kos ta pasando. Pasobra nos hopi aña por a mantené nos inflashon hopi kontrolá, pero awor aki no mas. Dus e hende ku ta tin tiki kaba pasobra nos onderstand, nos minimumloon tur ta bou di e bestaansminimum. Bestaansminimum, Nan juist. no a yega e bestaansminimum ainda. Konsekuentemente ya kaba einan bo ta tin un buraku Anto awor aki ku e inflashon, ku tur e kosnan ku ta bira mas karu tur dia, ta mas grandi e ta bira. Anto ta p'esei bo tin ku bini, anto mi ta kere, no mi ta kere, ta trahando riba esei tambe, bo tin ku bini ku algu kompleto, dus no solamente wak onderstand, wak pensioen bes, ta p'esei ta hasiendo e investigashon tambe, pa bo bini ku algu, bo ta bisa, ok, esaki ta mi bestaansminimum, te kuantu mi por laga onderstand traha. Ta, pasobra bo no por laga e ta mucho alto tampoco. Bo Santa Cora Sí, mel si ta tu eres bel. de Mexico, onderstand, joh. Mi meta pinko Pasobra sau, bo joh. ta compara, no? Si mi keda cas cobra onderstand. Anto si mi tin cu lanta tur dia bay traha mi ay dies of binti florin mas tanto mi ta keda cas drumi, toch? Pakico mi ta bay e 100%, sin duda, sin duda. Na Hulanda nos conoce cos cu melkert-banen, cu nan mester a stop cune, toch? Ja. Dus e ta, Bo- dus e ta p'esei bo tin cu haci e investigacion Kiko mi bestaansminimum ta te unda mi ta duna un hende un insentivo ku no ta korekto pa e keda sin bai traha. Pasobra lokual nos tur mester kier ta ku nos tin trabou pa nos traha, tòg? Pasobra e trabou ei e ta duna bo un realse kompletamente otro fe ora bo ta kobra onderstand òf kobra algu ku bo tin ku para den rei òf ku ta karchi mes, pero bo ta dependé di un hende stòrt e sèn ei pa bo. Ta otro fe ora bo mes ta traha anto kobra. Pasobra e ora ei bo ta sinti ku ta abo mes ta na timon, laga nos bisa, di bo bida tambe. Awo, awo, no, bo no ta haña, awor haña pasito ku, um, a yega momento si zus pa nos por a bini ku sierto targetsnan pa nos pa nos hendenan ku ta den onderstand. Dikon mi ta bisa bo asina? Pasobra wak bo ta mirando ku wak mas largu un hende kere for e proseso laboral, mas difísil ta pa e por dal e stap. Wak aki na Hulanda bo ta haña ku un hende tin un uitkering pero nan ta duna e sierto targetsnan. Òf bo tin ku traha vrijwilligerswerk. Dis pa bo ta den e reuni pa bo lanta meinta, bai un afspraak, bo sa kon bo ta bo ta bo ta bai bo ta drumi lunas largu lanta mitad di tres dja tardi. No ta momento pa nos ta Kòrsou tambe kuminsá wak mi ta bisa apesar Kòrsou ta shushi laga nan bai kap rama mi ku tur rèspèt esei mi ta bisa pero mi ta kere tin hopi aspekto si den nos pais ku nos ta un grupo grandi di hende ku ta koba ònderstaan ku no ta mankaron ku tur rèspèt ku bo por hasi uso di nan bèk den bo pais. Dikon nos no ta kuende e règt ei? Mas bisto segun mi ta boso ta bezig si tok? Sí, e ta e tin diferente proyekto asina kaba ku e kobradó di ònderstaan paso e lei ta mará bo te unda e por te kuantu sèn e por gana no. Dus bo tin diferente di e proyektonan ku ta kanando awor aki ku e kobradó di ònderstaan por traha serka i ku ta trahando aserka. Pero bo tin tambe esun nobo ku ta e hóben e relevo, promé bo ta tin mil hóben na trabou, por ehèmpel, kaminda e lokual ku bo ta bisa ei di, por ehèmpel, di Kaprama ta masha bon mes, pasobra bo sa aña pasá Minister Larmonie a bai den bario, anto bo ta tin grupo di hóbennan ku tabata bin e E maintanan ei, nan mes tabata pidi, Duna nos e chèns pa hasiel e. Awor, e lei ta mará bo un tiki, dus ora bo tin ku hasié den proyekto. Pero e tipo di proyektonan ei ta kanando i lo sigui kana, lo tin ku bai hasi nan riba un eskala hopi mas grandi. Kompletamente di akuerdo. Semper ami ta usa Saba, e isla Saba komo ehèmpel. Na Saba te asta e hende ku desabilidat ku ta kobra ònderstand ta traha un par di ora parti mainta. Sigur, sigur. Saba, manera di wak e ta, bo no ta haña sèn sin bo hasi algu p'e. Anto te asta e hende ku desabilidat nan ta laga hasi limpi, por ehèmpel, riba kaya un ratu mainta, pero tur sobrá hende ku ta haña ònderstand, por ehèmpel, tambe ta move. Akinan Ta trahando, bo tin kaba, bo tin, pero ainda bo tin ku sigui bini ku mas di e tipo di proyektonan ei pa al final bo haña e hende ègt den e trayekto di trabou tambe. Sigur. Pasito. No, mi tin un pregunta ku un señora puntra wrat ei. E ta puntra, Señora Ercilia ta kere ku keda di Reino ta mas miñor pa nos isla, si òf no? Ku tur rèspèt, un splikashon. Danki. Ku kiko lo ta mas mihó pa nos isla? Mi skucha bon. Keda den Reino ta mas mihó pa nos isla, sí òf no? Ok. Sí, ami ta kere ku den Reino nos ta masha bon mes, solamente nos no ta hasi bon uso di dje. Ami ta haña nos tin hopi mas kos ku nos por hasi. Kòrda bon, statuto, no? Ta nos mes a skohe pa statuto, tòg? Ke men e e genionan di e tempu ei a skohe hinka un lei den otro ku bo por traha ku otro riba tópikonan ku ta kuminí abo. Dus den Reino, bo sa hopi bia, si bo ta hende ku ta biaha, bo ta realisá ki bendishon ta ora bo ta den Reino Hulandes. Ora bo yega kualke un pais na mundu, foral esnan na Europa, ku bo wak e reinan ku ta krusa bira rònt, abo ta kana asina ki yanga ku bo pasaporte muhise den laira pasa. Pero no ta pasaporte so, nos por traha hunto ku otro riba tereno di enseñansa, por ehèmpel, ku Hulanda ta top den mundo. Mi tin ku bisa ku riba e tereno sosial, señora Laroni Cecilia ta trahando di sosial i labor hopi estrecho awor aki ku Hulanda. Nos ta trahando hopi hopi estrecho, nan ta dunando tur koperashon di mundo pa nos por yuda sali for di e e kosnan ku nos ta. Anto asina ei segun ami riba tur tereno nos por hasi bon uso di echo ku nos ta den Reino. Ami ta kontentu i orguyoso ku mi ta parti di Reino. Pero pero segun mi un orguyo falsu ta pone ku te awe nos ta blo papia ki bira independensia, nos no ke Hulanda en plats di nos hasi uso di Hulanda pa nos por desaroya bira mucha grandi. Kaminda ku Hulanda lo hopi gebida Tur mes nos mester por yega na un manera ku un samenwerking op niveau na drechi ku nos por haña ayuda pero nos ta blo bringa bai tegen di oposishon ta ta kende siendo ku eigenlijk ora bo wak e pueblo no tin mihó manera ku bo hasi uso di e sistema pasobra bo tin pa inventá no wil nobo. Por ehempel prende bo di sociale dienst uitkering Hulanda tin masha sistema mes ku nan hasi ultimo añanan over di trainings ke men tin kosnan ku nos na Kòrsou. por hasi bon uso di dje na Kòrsou sin pone ku hendenan masalmente ta biniendo Hulanda, anto ke a pasa wak nan ta birando pa nos ku ta den vèlt un problema hopi serio. Pasobra kiko ta pasa wak ku nan ta por wak ku pasito ta traha na woningbouw heri tambe, nos tin un toverstok ku ta di tin kas pa tur hende. Anto lo sinta meimei di nan ku e hulandes ke mende mi ta kere si Kòrsou aktivá riba gebied di enseñansa, gebied di bibienda, nos por logra muchu mas tantu ke nan por keda na Kòrsou i haña e loke nan ta bin buska aki. Solamente nos tin ku stòp, anto polítikonan tin ku stòp ku ta hibando un guera, anto e guera aki ta E ta nadelig pa pueblo, pero por ta voordelig pa nan, pa nan sigui probecha. Sorry pa e palabra, pero het gaat ku eigenlijk Hulanda tin tur e medionan ku nos tin mester. Nos no mester krea no wiel mas. No. No, pero p'esei mes mi ta kere riba e parti sosial aki, señora Larmini Cecilia a aserká su kolega riba e di asuntunan sosial, anto ègt ta koperando masha masha. Nos ta traha. Anto pasá mi no ta wak e Hulanda so tampoko, Mi ta wak e Reino, anto tin kos di nos ku Hulanda tambe ta siña for dje, to? Kei nos tur por siña di otro, anto si nos kambia nos manera di pensa, hasié asina bo ta yega hopi mas leu ku wak ta kiko ta e diferenshanan do bringa over di nan. Tantu akinan nos ku nos komo den Reino tambe. Pero e kos aki ta asina erg, no, ku si nan mester djis spera un politiko ta kombersá ku hulandes un proyekto, nan ta tild'é E ta pro e ta kontra e pueblo. Ke e koi ta un un kos asina erg, no? Ku e ta hasta strobando bo politikonan di move di un nivel pa yuda pueblo. Paso eigenlijk ta bisa tambe krea wak tin dos grupo. E grupo ku nan ta bisa ku ta mucha mandá di Hulanda, anto e grupo si ku ta fuerte. Pero si mira ku eigenlijk mi ta preferá e grupo ku por traha op un un nivel volwassen ku Hulanda pa bienestar di pueblo. Pero e koi ta un kos asina kompliká ku for dia ku meneer Pisas a bai hunga bala ku staatssecretaris, di ki nan hasi chèrchi, abo a bira pro makamba, meskos ku para wo, nos ta kontra bo, kaminda ku rumannan bo ta den un reino hulandes, p'esei ta di unidat, hasi uso di otro su kualiteitnan, pasobra tin hopi kos ku nos no ta ninga di Hulanda, pero otro pais tambe ta bin busk'é pa nan usa, kende mi ta kere ku Nos tin ku be kuminsá stimulá pa nan komprondé ku e hopi bon. E uitspraak di kada be kontra di Hulanda, kontra di Hulanda, nan tin hende bisa ku nan boka, pero nan ta bin skondí bin tuma kos pa famianan si. Sí, anto tu, òf tur nan famia nan ta studia aki, tur nan famia nan ta biba aki. Korekto. Anto e Malon ku Shalom ku Jeritza ku kende di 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 Seri Fortuna di Vichy Marchena sin por yega pasobra nan ta pensa ku bèrdat Hulanda ta kontra nos. Ke tin un sistema ku ta konfundí. Ja. Un pueblo. Hey, just. Um, o um, den lista como mencionar, we malu idea mencionar a un ku tambe ta bini hopi dilanti, eh, pasita papia un tiki di dje hoy. Um, te e gran kandidaat di yunan di tera ku de un forma hopi desesperá, ku tur respet, ta abandonando Kòrsou último tempu, biniendo Hulanda. E kobi ta bisa desesperá, paso Hulanda ta Hulanda di 20 aña pasá, 20 aña atras, kaminda bo por bini, e fasilidatnan ta in place, ku bo por yega e uitkering, skibi sega ken ku ta, noem maar op, tin masha hopi restrikshon mes. Mi por bisa hasta, mi ta haña hasta e gevoel ku ta pa nos nan a pone nan, ma goed, esei mi ta kere in het midden. Pero kiko nos por hasi komo komo pais, komo pais pa konsientisá nos hendenan? So mi ta kere en bèrdat un hende ora e ta desesperá, um, ya, un hende desesperá no ta no ta no ta redener bon, anto ya, e e e promé um, salida ku nan por tin, ah, ban Hulanda. Anto bo ta mira ku nan ta yega aki nan, Pasito tambe ta testigo van, yega dal nan kurpa, hopi di nan no ta logra, hasi nan ta keda riba kaya, pero ta nos hendenan. Kon SOA ta mira un situashon asina? Pa, pa, pa den futuro pa sikiera pa, pasobra kon pa, mi ta bisa ku mester traha un sort di beslisboom pa bisa hende ba, ba hasi kiko, ba chèk kiko, ba chèk kok, no, djis pa bo tin un idea ku nan ta riba e bon kaminda. Pasá mi ta kere dor di duna i mester keda duna informashon, anto te asta ami ta pensa bo mester tin un bali òf un forma ku ora e hende ke bai Hulanda dun'é e informashon korekto. Pasobra si bo dun'é e informashon korekto esei por yud'é pensa van òf mi ta bai tòg, pero mi sa kiko, kon mi ta bai bon prepará, manera nos ta hasi ku studiantenan no. Mi ta kere Juist, dor, juist. dor di Ja. e manera ku a bira awor aki tin mas di 4.000 persona ku a bai Hulanda i Boneiru den último temporada aki di e E aña. último lunanan, sí, Sí, sí. anto e ora i mi ta kere ta algo asina. Lo mester duna informashon mas konkreto pa hende sa, pasobra hopi bia famia ta bisa nan, no, bini, aki nan ta mihó, aki, anto ora nan yega, famia laga nan na kaya tambe, no? Sí, ora famia saka mi sinshero te mi sinshero kaba, e ora famia ta kuminsá saka e e ratonan pa trae kashi. Korekto, delaster un señora tabata konta mi ku e ku su yu mester a drumi na stadion par di dia te ora ku un un famia di Kòrsou por a kumpra ticket pa nan bin bek Kòrsou. Mai e kos hopi hopi tristu pero e ta pasa, no? Anto mi ta kere duna informashon. Un hende ku hinka un kos den su kabes Bon por sa ke por ta, pero ku e ta bon informá at least e sa kiko e por spera, anto ku òf e ta bisa no a bisa mihó tòg mi keda. Paso nos tin ku wak tambe ku ora e keda si no tin trabou e no tin perspektiva. Awor aki bo tin diferente plannan pa krea trabou naturalmente. Ami ta bo sa mi manera di pensa por ta ta un tiki diferente. Si mi wak tur e problemanan ku tin na Schiphol awor aki, Kuantu hendenan di paisnan ku no ta papia hulandes, ku por ta ta papia un tiki ingles, ta bin traha na Schiphol? Ami ta kere ku nos tambe por yega na un akuerdo ku otro ku un par di nos hendenan ta bai temporalmente Sigur, traha, sigur. pasobra Ta nos un por bon papia idea. e idioma maske nos ta lor'é un tiki, bo ta bai anto pero bon organisá. Anto ku ora i despues e ta bin bek no. Pasobra ora el a haña trabou, el a haña un otro eksperensia, m'a usa Schiphol. Pero asina mi ta kere tin hopi kaminda mas. Pero pero si mi tin mag, zus tremendo voorbeeld, pero mi ke bisa bo si ku pa hendenan ku hasi bon uso di e cosa paske tin hopi ta bini na Hulanda si bin traha, pero ku tene ku problema den un kas chikitu pèrtá ku no ta paga kimen tin mi ta kere ku ta bon por ta pa riba nivel di minister pa tòg boso pa buska kontakto ku FNV ku sierto kosnan formeel pasobra tin hopi vakatura na Hulanda ku nos ta manda yunan di Kòrsou temporal bin ku ervaring i traba ku e Schiphol den horeka riba tur nivel ora ku tin Den bou, den bou tambe tin masha den bou hopi mes. masha grandi pero tin un par di hende no tin ki sabí ku si ta hasi bon probecho personal awor aki Sí, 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 sí. tin kans pa op nivo di gobièrnu, ta kere ku gobièrnu di Kòrsou por alkansá masha hopi kos pero si pasa ta komo pa sié. Nan ta keda skibí na Kòrsou trankil, ku skibi nan solamente yega na un akuerdo ku Hulanda ku ta paga nan den e ke koke por tin un boost ekonómiko basta fuerte ku Kòrsou si sigur Si nos por organis'é op nivel di gobièrnu i mi ta kere ku tin chèns. So Schiphol ta grandi, ke mende mi ta kere tin chèns ku sigur señora. Pasito un meneer ta puntra bo bisa bo algu ei. Si, pero ta p'esei mi ta kere ku ta ora un ratu mi ta pensa bai ku parti di departamento sosial di gobièrnu kaminda ku señora di no ta traha mi ta kere ku Wak ki por hasi den e temporada aki? So mi ta kere tin un tin un tin chance einan, tin hoop einan pa hoop. Wanneer wak tin parente mami ku nan ke bin pa trabou, pero mi por laga nan bin paso bo tin kas bo ta riba nivel ministerial kisas si por traha un par di afspraak ku por habri nami un tunnel ku ta manda nan bin bou di un struktura bai traha pa Schiphol, den bou. Kende Esei ama pensa bo mester organis'é bon. Sí. Pasobra cuando laga nan bai riba kaya, bai drumi riba kaya. Ke No, meni, ta, pero mi, bo a mi mester si ta, organis'é bon, anto temporalmente nan ta bai sí, pero a drumi mi, bek, no? a mi si ta kere, meskos ku gobièrnu di Hulanda a pone boto pa e pa e asielzoekersnan, nos ta bai pone barku Barku. di Kòrsou. No bo ta bisa, pasobra mi si ta kere, kaminda ku Sí. bo subi riba nivel di gobièrnu, tin oportunidat. Anto mi ta kere avenochi mi ke spreke uit na bo den e kas aki ku tòg wak kiko boso por hasi for Sociale Zaken pa bai habri i hasi uso di e chènsnan ku ta na abundansia. A ta sea pa Polen, ta sea pa tur rasa. Dikon si nos a pidi één koninkrijk der Nederlanden? Kon por ta posibel nos a por hasi e kosnan aki? Kon por awe tene den aña 2022 ainda ta papia di manda yu Kòrsou bèk Kòrsou siendo ku tin trabou na granel? Ke mester nifiká nos tin di kita for di e label ku yu Kòrsou ta bin hasi lastig? Kende problema a hasi den nos ta bai krea niu oportunidat pa nan. Anto ami si ta kere kisas gobièrnu no por implement'é pero gobièrnu por organis'é. Buska un par di instansia di buena fe na Kòrsou. Kamer van Koophandel na Hulanda por ta sera un aliansa ku uitzendbureaunan grandi, Randstad, ken tin hopi kos ku nos por organisá kaminda ku bo trese minimal 1000 hende di Kòrsou, Hulanda, Sigur. kobrando Sí. den euro pa na Kòrsou, e ku e ta aliviá e druk. E ta sèn lora na Kòrsou tambe, no? Mi ta kere fiel den e konsepto ei, mi ta mi ta spera ku ku vanuit tòg ku bon Dios por iluminá boso mente ku tòg boso por akudí na esnan konserní. Nan no tin mester di hende pa hasi payaso, yu Kòrsounan prèt pakèt. Mester yu Kòrsounan ku ta stabil den nan sapatu, ku por komuniká i ku por sera komitmennan serio. E kosnan nan tin mester. Korekto, sigur sigur. Sigur Pero, sigur. pero, bo no tin ku lubidá ku, anto esei ta yamer, so, nos bisa kada nadeel tin su voordeel, zus, anto loke bo ta mirando e desaroyo ultimo temponan, ku sierto sabinan di Punda, ku tin sierto uitzendbureaunan, ta hasiendo uso di e e e nos nos hendenan ku ekspertise di bou, noem maar op, nan ta saka nan ta Kòrsou ses luna nan bin Hulanda, Hinka nan den un situashon, den un kas chikitu, nan sa ta un nan tin ku paga belasting na Hulanda, nan ta bisa no, ta na Kòrsou bo ta kobra. En jou, pero uiteindelijk esnan ku ta bin traha, ta esnan ku ta sali gana, pero ta e kompania ku ta manda buska nan, ta nan ta gana tur plaka. Bo komprende? Korekto. Ta manera pasito di ègt ta algu sigur ku Departamento Sosial di SOA por por bai atendé pa tin pa tin e e e e e bon konekshon no. Korekto, no, esei sigur, mi ta apresiá hopi mes, anto ta nèt un bon momento ku bosan a trese esaki dilanti, nos ta bai den e siman aki mes lo mi tuma kontakto ku tantu Henry komo Pasito pa nos por wak hasi sierto, pa nos por papia un ratu haña un par di idea tambe. Hopi bon, hopi You're bon. welcome. Nos ta abrí. So, ami, mi, mi, mi ke geni di mi Kòrsou. Mi ta keda ansi, pero mi ke mira Kòrsou kuminsá move. Mi ke mende ta p'esei tambe nògmaals di bèk riba mañan nos a pone unidat. Paso un kosnan ku nos ta enkontrá den trabou akinan, Zeus ku wak nos ya gracias na Ministerio di Sociale Zaken na Hulanda, nos ta purba via oká un aña kaba pa nos por bai purba di train loke nos yama e weta instellingen pa nan por komprendé kon bai om ku e kliente di di Caribische Nederlanders. Dikon? Pasobra ainda nan no ta komprendé ku ta één koninkrijk di bo por ta manda un koninkrijk pero deport'é for e koninkrijk. Ke men e koi ta un kos ku ta pasando último tempunan aki, falta di informashon, hopi di Kòrsou ku ta desperá, tambe ta spanta bai bèk. Korekto, ke men di abogado ta bringando, pero ta un kos ku ta pasa último tres añanan ku Mi ta staat machteloos tegen dje koe, pasobra bo ta splika e yu di Kòrsou kiko nan tin ku hasi, pero tòg nan ta tende. Anto nan ta kai den tipo di abusonan aki ku mi ta bisa ku ta p'esei nos tin één koninkrijk. E ku aki ta koninkrijk pa e makamba so yu Kòrsou no ta huntu nos ta. Ken bo no por saka mi for di nan, ta un teritorio hulandes mi ta bin for di dje. Anto ta kos nan ku mi ta kere ku op politiek niveau pronto lo bai yega na kos muchu mas detayá. Korekto. Sí, mi ta kere poko poko e kosnan lo yega sí kaminda nan mester yega, pero nos tin kuminsá traha na nan, anto traha di un forma struktural, traha struktura pa hasi nan, no? Zus, e pregunta ki mi hasié tambe na señor Ramon Young ta da den nos programa di un di e siklonan huntu ku Pasito pa dies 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 dikon pasobra señor Young tabata op beleidsmedewerker na kuminsamentu di e promé geefment. Ah, huntu ku Sheldry. Sí, huntu ku Sheldry, sí. Okay. Anto, um, uh, mi pregunta na dje ta si nos, si awor aki mester a tuma e desishon pa hasi e, ka, e transishon, kiko otro lo ba bisa lo ba hasi otro? Kiko lo ba bisa den e transishon ei lo ma neem e mee? Uh, pa mi na bo voorbeeld, ma duna voorbeeld bia pasá, nos bisa nos kiesstelsel bijvoorbeeld. Lo m'a bisa, lo m'a cambi'é, mirando un voorbeeld, lo m'a vota, nos bisa pa ministernan, gewoon pa duna un voorbeeld, of parlamento ta bira esun ku saka mas voto. Of lo m'a bisa, ora mi a bai pais Kòrsou, tur mi dokumentonan ofisial mi ta kambia nan na papiamentu, tambe ta un voorbeeld. Kiko abo ta bisa ku nos a mis den e proseso ei, ku abo lo por hasi otro si bo mira awor aki? Bo sa no, e ta eigenlijk, wak, bo, bo tin diferente kos ku bo por hasi otro mirando bek. Pero na e momento ku bo tabata hasié, den bo konsepto, bo a hasi e lokual ku mas bo por a hasi. Si mi kuminsá na esun di papiamentu, promé ku Antias a wòrdu disolvé bou di tempu di señora Omayra Leeflang, nos a ofisialisá ku tres i tres idioma ta ofisial na Kòrsou, Papiamentu, ingles i hulandes. Pero dikon bo dokumentonan ainda ta na hulandes? Pasobra ora bo tin ku komuniká den Reino, no Hulanda so, bo tin ku komuniká ku Sint Maarten, bo skibia na papiamentu, e personanan mas yòn na Sint Maarten no, práktikamente no ta papia papiamentu. Tin di nan no ta papia hulandes mes, pasobra nan a bai skol na ingles na Sint Maarten, nan a bai Merka òf Kanada òf bin bèk, nan no ta papia ni hulandes ni papiamentu. Konsekuentemente, pa bo por komuniká den Reino, bo mester tin un idioma komun. Esei no ke men si ku na Kòrsou mes bo no por tradusí e kos na papiamentu pa e yu di Kòrsou. Anto ku e ora ei bo por komuniká asina ku e rubiano tambe, por ehèmpel. Dus ta kosnan ku bo tin ku sigui traha riba dje. Bo sa no, anke mi mes tambe sa hopi bia tin hopi krítika, pero kòrda bon, e pais tin diesdos aña so. Sí, hopi, hopi Nos ta hoben. kompar'é ku paisnan ku tin 800 aña, hopi, hopi, hopi aña mas, 1000 aña. Bo sa anto, den e 12 aña, importante ta si ku bo ta siña e kosnan ku a bai robes, manera e aparato gubernamental su struktura, manera e lokual ku bo a trese dilanti Henry e parti di idioma, asina por tin un par di kos mas ku bo ta bisa no, esaki no ta funshoná asina, ban kambi'é. Anto einan esei ta mustra madures tambe, pasobra ni maske ku ta ami mes a pens'é ku ta asina ki e mester ta, no, por ta e no ta funshonando bon, ban hasié otro, ban kambi'é manera nos a ripará ku sí e por funshoná. Anto esei bo tin ku sigui hasié pasobra bo ta kresiendo, no? Ta un pais hopi hóben bo ta, ku bo tin ku wak, bo ta mira anto den e ta pais hóben ei, no lubidá ku nos a haña un sla ku henter mundu a haña ku tabata e pandemia di covid. Ok. Pues e kos si no ta wega, no? Te ainda mi ta tende hopi bia nos mes ta asina streng ku nos mes ku nos hasi esaki. No, no, ta henter mundu e kos aki a dal, henter mundu ta struggle ainda ku pandemia di covid. Anto el a bin dal bo nèt por ta na e momento ku bo tabata bai tin un kresementu ekonómiko tiki, pero algu el a dal bo, bo a mester a kuminsá helemaal opnieuw. So el a manda bo atras, el a manda bo 20% atras di lokual bo ta ta kua bo ekonomia. Dus, si bo wak e 12 añanan di nos pais dushi Kòrsou, outónomo, si bo mira kuantu gobièrnu, kuantu, ok, laat mi bis'é, si bo mira kuantu promé minister nos tabata tin for di 2010, Kana bin awor aki. Kuantu gobièrnu nos ta tin chikí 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 chikí. Kiko esei ta bisa nos? E e ta mustra nos nos debilidat di no ta standvastig òf e ta bo por bisa ke ta algu bo tin ku lòs e mir'é komo algu polítiko? Paso E ta val op si ku den 12 aña un pais ku nos bisa a saña tres kuart di su debenan a kuminsá met e schone lei pa den 12 aña bo tin tantu gobièrnu asina aki. Nuebe total Henry, nuebe gabinete den 12 aña. Nuebe gabinete Nuebe gabinete. den 12 aña. Ok. Kiko esei ta bisa zus? Ami persoonlijk, e ta bisa mi un par di kos. E ta bisa mi ku nos demokrasia ta bibu. E ta bisa mi tambe, si, paso bo, bo, bo no tur ora bai bo ta bezig. Sí. Pero e ta bisa mi tambe atrobe e lokual ku nos a papia ku tin e liña kòrá fi komienso, ku Ja. nos no tin e union pa sinta traha ku otro anto yega na algu. Pasobra ketu bai nos ta keda bai bèk den tempu, nos ta pleita ku otro, anto Tambe nos a papia e orato kaba ku ora nos reklamá polis tur e otro hendenan ku nos ta reklamá, no polis so, tur otro, nan ta parti di nos komunidat, nan ta resultado di e echonan ku nos a diskutí for di den añanan 2000 te awor aki over di struktura estatal. Nos a laga tur otro kos para. Anto nos ta keda diskutí ku si nos mester keda den Reino, si nos tin ku sali, si nos esa. Anto entre tantu tur otro kos ta keda atras, anto kua polítiko ku bini, pasobra bo sa kiko ami ta haña hopi interesante pa mi sa? Pasobra na mundu, ora bo sigui henter mundu, entre di laga nos bisa yanüari 2020 pa aña pasá ougùstùs 2021, Segun ami, niun gobierno na mundu no por hasi otro fe lokual e otronan ku ta tin na mundu awor ke hasi. Paso kiko otro bo por a hasi? Bo a haña algu ku segun nos komo hende kere ku nos por dominá tur kos, ku nos no por a dominá ètòl. Ke bini nos tur tabata víktima di dje, anto nos tur mester a para mira ke ta hasi. So no ta manera ora bo haña un orkan toch? Para bo tin ku para laga e drai. Pasobra ki bo por hasi? Bo no hasi nada. Anto meskos e pandemia tabata. Anto den mi konsepto atrobe nos ta un pais yong pero nos politikonan tambe dus ta den e desaroyo di kresementu ei nos tin ku disidí si kiko nos ke. Anto ora nos disidí ku ta Kòrsou ta dilanti anto ora nos bai traha nos tin ku hinka den nos kabes tambe Ban traha pa Kòrsou bai dilanti, anto por ta mi no ta eens ku Pasito òf mi ta eens ku Henry, mi no gusta nan mes, mi no ke atendé ku nan mes, pero si e idea ku nan tin ta bon pa Kòrsou, ban traha p'e. Anto e ora ei, pasobra e ta bisa mi gewoon ku nos no tin e union, uno, demokrasia bibu si, pasobra kòrda kuantu kos a pasa no, votamentu, no votamentu, bas datum, subi statum, masha prèt mes si bo ta sinta di pafó ta wak e tempu. Ami a bisa ku mi ta keda den politik dies aña, mi a keda diesun, anto tur e kosnan ei mi a eksperensiá nan pafó di politika. Anto ora mi por a reflehá bèk, anto mi ta wak pasobra mi a bisa si, ora bo, den mi konsepto, ora bo a pasa e trayekto di bini ku un struktura estatal nobo, bo tin ku hala atras laga otro take over. Anto e otro ku take over, whatever e hasi, ta bo mes ta skohe nan pa nan hasié. Anto e ta prèsti pa bo tuma, ora bo tuma distansha, bo ta wak manera e e ta e kos i mi tambe ta ta hasiendo e tempunan ku mi ta tin. Anto e ora ei bo ta bai wak bèk tambe ku bo a hinka asina hopi tempu den struktura estatal, tur otro kos a kai patras, ku e desaroyo di e pais, e desaroyo sosial, pero no sosial mi ta papiando e ora ei material, pero spiritual Intelectual tambe a keda atras. Wak riba Facebook. Spiritual. Nos tin experto riba tur tereno. Ke hende, bo sa, ami ta keda straño ku nos yu hende di nos Facebook no haña Nobel Prijs di algo. Pasobra no tin un tópiko ku nos no tin experto riba dje, ku nan sa mas mihó. Tur kos, tur kos, tur kos. Ke hende eigenlijk, E pida ei nos tin ku bai traha riba dje, anto anto manera ami ta bisa tambe nos a haña pandemia, pero no lubida shonnan promé ku pandemia no, nos a pèrdè refineria. Awor ami por ta eens kuné, mi por ta kontra dje, mi ta haña ku polushon, whatever, pero si mi wak na belasting di e trahadónan direkto, anto ora mi no a papia di e trahadónan ku ta traha riba tereno pa otro kompanianan. E trahadónan ku tabata traha direktamente pa pa refineria, nos a pèrdè 48 mion florin di Di entrada. di belasting. Sí. Den un bia. Ke men di, bo a pèrdè, anto ora bo a pensa, oke, ki mi ta bai hasi pa mi a yega bèk, pandemia bini, pasa bai riba bo. And we still standing. Ablief? And we still standing. Anto esei pa nos mester ta e motibu pa nos pensa ku nos por. Pasobra ami ta un di esnan ku ta orguyosamente den Reino i ke sigui parti di Reino, pero mi ta un di esunnan tambe orguyosamente ku ta pensa ku nos por. Ke beni nos por masha bon, pasobra tur e konan ku a pasa nos i nos a keda para riba pia. Ke beni bo ta dobla un ratu style pa di lechi pero bo ta bin bèk. Anto ku ami ta kere si nos hinka den nos tur su kabes e kos ei, anto pone ègt Kòrsou dilanti, nos mester por traha huntu, anto yega hopi mas leu ku nos ta yegando awor aki. Sigur, sigur. Esa un pregunta bi tin hopi práktiko, no, zus? Bo a yamada di e hóbennan nobo polítiko? Ami? Si. Bo an pa pasito a Si, manera kaya Bai for hobennan si. politico nobo ku ta aserká bo pa Si, si, yudansa pa si. sostené? Mi ta papia ku hopi di nan. Ok. Ai si, mi ta kombersá ku Bo, nan, pero mi laga ta nan tambe. por Bo sa kiko mi ta haña si pasito, bo sa kiko mi ta haña? Nos tin ku laga nan desaroyá bira e hende ku nan ta. Si. Laga nan dal kurpa tambe. Juist, Laga nan dal inderdaad. kurpa. Nèt mi ta bisa. Pasobra Juist. ora bo dal bo kurpa, bo ta sinti anto bo no ta bai einan mas. Sí, no, bo ta yega bo rugzak tambe, no? Sí, mi ta papia, anto mi lo sigui papia no ku hóben polítiko so, ku tur hende, tur hende ku tin gana di siña. No, sí, sí, mi tene semper tin Hende no sa. speransa. Sí, pasobra hopi hende no sa esei, pero mi tin 30 i hopi aña dosente. Esei mi no a stòp hasié nunka, ni ora mi tabata minister. Pasobra ta e kos ku mas mi gusta. Anto bo ta haña studiante tur aña, un kantidat grandi di studiante, klas grandi, klas chikitu. Anto bo ta sigui papia tur dia. Mi ta sigui papia ku nan. Mi ta bisa nan, Nos tin ku hasi e diferensha. Bosnan tin ku hasi e diferensha. Ta bo mes. Ke men di e hóben polítikonan tambe laga nan. Nan tin ku desaroyá. Nos por ta usa is ku nan kon nan ta hasi kosnan, ta nada. Duna nan chèns. Pasobra ora nos duna nan chèns, nan ta desaroyá, anto nan mes ta mira, no, esaki un por, pero en bèrdat mi ta haña yamada, mi ta papia hopi, i mi no tin problema tampoko. Wak, ora ku mi no ta eens ku algu, mi ta bisa nan, Basa, esei sí mi ta haña ku un por, e style ei, pero kada hende ta na mes. Anto Pero mi ta zus, bisa, aha, sí. un pregunta cardenal, no? Pasobra wak, mi, loke ku mi ta sinti hopi falta dje, pasito menshoné hoy, ariba ariba, mi ta sinti falta ku pa e pueblo por komprondé e proseso polítiko. Anto kiko ta pasa, mi tin e impreshon, ku tur rèspèt, hopi bia riba medionan sosial ora bo ta mira hende ta reageer riba sierto echonan ku ta sosodé, bo ta sinti ku e persona ki no sa e verschil entre nos bisa gobierno ku parlamento. Correcto. Of trias politica, ken ta traha ley, ki ken ta, bo ta sinti ku tur e nan ta brua tur e kosnan den otro. Nan pasa rabia, zundra bo, manda bo un grandi, pero ora bo ke trata di splika nan, anto mi ta puntra mi mes, Ana Maria Paulette a contami un cos bia un poco un bia den programa, mi bo a di di cu mi muher nos a bai, mi a bai school den cuadro di bishita e muchanan, e el a yega muchanan di ah ata minister a yega, el a un berguensa, e di cu juffrouw amo, pues e muchanan cu mi ta minister, ta parlamentario mi ta. E bo ta mira Ami ta kere staatsinrichting mester bini mas lihe posibel, no no pa muchanan di skol so, pero den buurtcentrumnan, pasobra politiek ta ta drijfveer di bo sosiedat. Korekto. Anto di di un banda si nos no hasi nada kuné no, wak mi ta kere anto e kos si ta hasi mi doló, te al tin ora mi ta kere ku ta bewust nos ke tene nos hendenan bobo. Sin duna nan informashon pa asina nan no reklamá. Mi ta kere, mi ta kere nos tin ku traha sigur, sigur riba esei. Anto bo ta haña den tur nivel den komunidat, no? E no ta manera hende ku no a bai skol òf no. No, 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 Atrobe no. wak Facebook komo ehèmpel, pasobra tin ora mi ta Sí. ègt lètterlijk hari den bastan programanan ku tambe mi ta sigui tambe tin Sí. ora. Pasobra tin bia mi ta wak hendenan tambe ku ta yama nan mes periodista òf tene entrevista. Anto mi ta wak nan ta hasi sierto entrevista, anto nan ta papia un kos ku ami sa ku no ta bèrdat, no solamente den lei, por ehèmpel nos relashon entre nos ku Hulanda, no? Òf nos ku Reino, Rijksministerraad, tur lokual ku nan komuniká ku Kòrsou ta den un karta. Anto mi ta tende tin ora hende ta papia kos zundra over di kos, anto kaminda ami sa ku den e karta tin kompletamente otro kos pará. Awo e ta dos banda, pasobra tin bia bo ta e politico hulandes tambe ta papia un kos ku no ta klòp ku lokual nan mes a disidí i skibi den e karta, pero e hende ku no sa e ta bira ku e kos bisa sí pasobra tal hende mes a bisa tal kos. Anto nos ta, dor ku nos ta asina dirigí riba pleita ku bringa ku otro no. I i haña rason. Realidat for di bista, esei ta e problema. Anto nos tin ku ban duna informashon. Mi ta kompletamente di akuerdo. Sí. Osea, ora ama lanta, mi wela ku mi ta wela nan manera nan a konta nos, nan ta nan ta bisa bo nan ta gomista, dòktor. Paso doktor tabata splika nan e kosnan asina na plaka chikí. Sinta na kas di hende, un grupo di hende, splika nan kiko ta lei, kiko ta statuut, dikon el hasi kiko, dikon esaki. Anto dor ku segun mi nos a pèrdè e pida ei, e pueblo, hopi di e parti di e pueblo, e muchanan hóben, hopi biaha no tin ni gana di tende e kosnan ei pasobra nan a kansa. Anto e ora ei, ora bo wak riba social media, e kosnan ku ta wòrdu skibí ku tampoko no ta klòp. Ora nos ta proba no. Nos tin ku ègt bai traha, mi ta kompletamente di akuerdo. Pero, pero esei no ta nifiká, zus, pasobra nos ta un pueblo ku tur rèspèt, eh. Nos ta un pueblo ku no ta gusta lesa, nos no gusta buska informashon, nos ta kuminsá ten, gusta tende van derde. Ai no ta, no, bo tende zus bisa no. Zus di e hanchi ta pretu. Kla, ta prete hanchi ta. Yunan ta bai buska, bai Google, pero ta kon hanchi por ta pretu. No, zus di hanchi ta pretu, tambe ta prete ta. Awo ami den mi papegaai effect, pasobra un bia mi a skibi ele pa koho. Pasobra mi a puntra e hendenan ku ta kontra òf esnan ku ta pro. Bo a lesa koho? So bo sa ta kuantu página e kos ta. Página, mira aki, mira aki. Ke mende nan no sa mes kiko ta pará den dje. Pero tòg nan ta bai diskutí, pleita, bringa ku otro, rabia ku otro, pero nan no sa mes kiko ta bin pará den dje. Dus, ya, e ta, e ta eigenlijk un kos hopi tristu, pero ya nos ku nos tin ku sigui traha ku dje. Nos por hari, pero si nos bisa ta tristo, tu tibia eigenlijk nan berdad ta bira e berdad tambe si. Un mayoria. Anto dat maakt het gevaarlijk. Bo tin hopi rason. Anto, anto wak, e, e gevaar ei bo ta mira e bek na Kòrsou si no? Pasobra bo ta mira ku hende ta bira personal. Pasobra ami a eksperensiá den e temporada di si ku no, Mi ta gusta partisipá na karnaval, dus nunka mi a stòp di partisipá na karnaval, ku literalmente un señora kier a bin agredí mi den grupo di karnaval. Pa su mala suerte, sí, banda di Marchena, nèt promé ku Marchena, pero pa su mala suerte einan famianan di mi ta para, anto amo a kana bai lag'é ku nan, laga nan kuné, pasobra ami normalmente no ta wòri hopi ku hende, ama m'a eksperensiá tambe na airport ku un señora a hon skupi riba mi. Paso e ta no, ami ta si. Dus tin hopi kos ku ami a mak mei durante e temporada, ku mi a eksperensiá durante e temporada ei, ku a pone mi ègt pensa manera no, nos tin ku hasi algu ku e pais aki. Anto mi ta mira ku awor aki e ta bira mas pió tur ora, no? Pasobra Sigur. bo tin bo tin hendenan ku di nan karakternan gusta problema tambe. Sí, Anto nan ta ya. nan ta keda basha Basha Sí. gasolina riba kandela, E ta hasi. no, mi ta fly, mi ta fly no. No, no ta. Mi tin hopi nomber, hopi nomber, hopi nomber ku tin ku menshoná. Pero wak, e punto ta ku si nos sigui asina nos no ta bai yega. Sí, Anto bo sa sí. kiko e kos e tristu i e peliger ta ku bo ta haña hende ku ta haña e kos i masha bon. Nan ta bisa bo, asina bo mester ta. No, asina Yes. bo yuda no bai kaminda. Pero bo Abo, ta mira si manera Susi a bisa ku tòg a wak tin un miedu pa e nan drenta politik. E bon hendenan no ke drenta politik e partijen mas paso e ko el a bira un un strijd asina negativo asina vijandig ku bo no ken kaba por mete den e kos ei. Anto esei mai ta un punto preokupante manera Susi a bisa ku partido no por hende nobonan bon pa pasa so nan ke bai den e koi. No, no hende ke bai. Pero mi ta komprende nan tambe bo sa pasobra E modo ku nan ta lastra bo bai konta henter ke men di konta i e kos no ta klòp tampoko. Nan ta wòrdu poko ku e informashon no ta korekto. Nan ta sigui hasi el. Anto ya, mi ta kere nos ta biba den e mundu di social media hopi desaroyá, dus bo no por bai skapa esei. Dus e lokual ku bo tin ku hasi ta duna informashon purba pa kada generashon nobo ku bini nan ta hopi mas mihó informá. Ok, zus. Uh, mirando ku nos chegando 10 pa 10, ku ta 10 pa 4 na Kòrsou. Mm -hmm. Um, mi, mi ke bai situashon aktual ku bo, promé ku nos yega final. So, ja, i net nos ta den un, un ritmo dushi di kombersá ku otro aki. Um, Si nos papia di situashon sosio-ekonómiko di un banda i e pilarnan di bo ekonomia. Un di nan sigur awaki ta refineria, bijvoorbeeld. Kon abo ta mira e futuro finansiero di nos pais? Dado kaso, ok, ku tur respet, dado kaso nos no logra habri nos refineria, kiko otro bo ta mira op korte termijn ku por habri primeramente kupo di trabou, baha pobresa i tambe trese nos bisa poko movishon positivo den nos pais pa hisa kalidat di bida? Sí. Bo sa, awor aki hopi atencion ta bai na turismo. Natural, e parti di refineria nos tur ta spera cu por yega na un acuerdo pa algo. Mi sa precies kico, pero pa yega na, na, na algo, sí, di modo cu bo ta habri trabou einan. Nos tin cu realisa, sí, si nos keda hinca tur atencion den turismo, cu ta e locual cu ta tene nos na bida ora ki weliswaar, pero e nivel cu nos a custumbra biba corbon, nos ta tin refineria. Sea ounan, increibel. No ta tin niun caminda cu tabata paga bo na Corsou mas mion cu refineria. Mira aki yo. Sector financiero tambe, toch? Sector financiero locual antes nos tabata yama offshore. Offshore, con bala. Tambe, top. Anto e ori si bo saca tur e hendenan hinca nan den turismo, nan, locual e nivel cu nan a costuma biba material tabata hopi mas halto. Dus e ori ta un mindset, bo lo tin cu bay cambia. Ami, si bo puntra mi kico tambe nos tin cu haci, mi ta kere den e mundo digital. Corsou poco dianan a sali den e top sinku, sigur den Caribe aki un dje mihonan, nan ta bisa bo cu e sistemanan desaroya, e infrastructura cu bo por traha op afstand. Anto nos tin ku ban desaroyá esei. Nos, den nos historia, ku bo wak nos historia, nos pilanan tabata refineria, turismo, pero e sektor finansiero no semper a kai kaminda tin mei un buraku den merkado, nos ta puede desaroy'é, traha riba dje. Sigur. Ami ta kere esei mester ta un di nan. Dikon? Pasobra ora bo ta bai traha tambe riba bo hendenan pa nan ta mas mihó studiá posibel. Anto keda ku turismo tambe, natural. Tur pais den Karibe tin turismo, bo tin ku bai buska algu ku abo ta otro. Anto e otro ei den mi konsepto mester ta e turismo di hende ku ta bin keda kinan un temporada bin traha, anto desaroyá e sektor digital pa hasi kosnan mas tantu Sí, posibel. backpack, sí, backpack tourism, sí. Kosnan tur sa awor aki na Hulanda, Eindhoven ta kasi mea na India bo ta biba toh? Ke men di nan, anto hopi kompanianan grandi ora bo bèl ta na India nan ta kontestá bo telefon, ta ta Sí, otro sí, Dus sigur yo di sí. kon Kòrsou tambe por hasiel, nos por, ami ta kere ku nos Sí. por hasiel. Pero nos mester hinka tempu i atenshon pa nos desaroyá e tipo di kosnan aki anto mi ta kere sigur pasobra ami si ta kere ku Kòrsou ta bin bèk riba pia normal bo tende ku tempu e ta e por tuma tempu nos mester tin pasenshi pero e por anto entre tantu internashonalmente den ekonomia World Bank ta bisa bo ora bo ekonomia ta plat asina aki hopi trabou di den infrastruktura bo tin ku hasi drecha kaminda Hopi, hopi. anto riba ta e hendenan ku ta kuminsá traha nan ta kuminsá kumpra kos Nan ta Sí. kobra sèn, nan ta kumpra kos, nan ta paga belasting, nan ta kumpra kos, bo ta haña omzetbelasting, nan ta importá, bo ta haña invoerrechten. Anto asina bo ekonomia ta kuminsá drai pa bo anto sigui traha así riba kosnan struktural i sostenibel pa mas aña tambe. Pero, pero si bo mira bon, anto eigenlijk jammer nu no hasi pregunta ainda den parlamento, si nos konta kuantu plaka nos a gasta den e proseso pa haña, pa yega riba un No, un refineria parte. otro, mi ta kere nos por a drecha esaki kaba te kuminsá masha dia kaba. Pa motibu Aha. ku eigenlijk ainda mi no pregunta, pero si mi mes por a volg kiko a pasa ultimo sinku añanan, ta hopi plaka ta tin te ta tin plaka ku New Kòrsou a yega di mira te ku nan a kuminsá. Ta un kos inkreibel, te mi ta pensa ku lo ta bon pa un hende por disidí pa nos ban stòp pa invertí den buska, pero ban stòp pa trese un pensamentu nobo. Pa motibu ku mi no ta eksperto, pero mi no ta kere basá riba normanan internashonal mundial ku nos por habri referia bèk dje manera ei. Mi ta kere ku e ta un un pensamentu Un mito. ku mantené pueblo bobo i laga kere speransa falsu. Mi ta kere sí den desaroyá algu na Bullenbaai. Anto tabata ku riba defuntu Edsel Evers ku tabata un tempu sete inspector. Nos sinta den den punta banda duana di ku mi pasito wak wak bon atras. Tur e hero atras. Ponte kere ku ta bunito nos kuminsa mira barkunan dal ronchi atras tan bai parker pasobra ku ta un sentro di siudat, un sentro di Eskina ei lou, eh? E tempu ei mi ta por a komprende ku pero wak mi ta bisa wow en plas sobre e plakanan ku nos a gasta segun mi e plaka imagina nos ta hopi leu ta bai kaba op gebied van desaroyá kennis. So ta hopi plaka bai na buska, ku a bai den plaka di sang, den saku di saku ku tin mester. Pasobra mi ta kere nogmaals, mi no ta eksperto, pero ke tiki informashon ku mi tin ku mi a lora un tempu den e mundu ei, ku e refineria a abri na mesun kaminda, ta kasi algu imposibel, pero ku nos no ke bis'é. Mi no ta duna opinion. Mi tin un si, anto mi opinion ta data di aña 2000 piko. Ke men, pero Ok. No, mi ta... Oye, mi ta, mi ta, mi no ta duna opinion. Hasi uso bo derecho di Hasi uso derecho keda ketu. Ei, um, zus, bo sa, un colega di mi un bia a puntra mi algo. Um, so nos tava, ta mira mi mente ta gusta lesa corant ku um, um, cosa ku ta sucede na Kòrsou. Anto e di ku mi, um, kiko lo a sosodé? Anto bo sa bo ta para ke, kiko lo a sosodé si temporada di COVID ku nos tabata plan barí, si nos tabata un pais independiente, ku nos no tabatin, nos ta riba nos mes, ku nos um, situashon finansiero manera nos ta gooi met de pet nai, anto COVID a dal aden, anto den nos rugzak no tatin nada mas. Kon nos lo hasi? Masha bon pregunta. Ta esei mi kere men un ratu pasá mi tin gana sa ken lo hasi otro velo ku a wòrdu hasi aki i otro kaminda na mundu. Bo sa ku e pregunta ei na aña 2008 basanta kòrda tabata tin e bo ta tin e krisis finansiero grandi mundial. Mundialmente, si. Ku Kòrsou a sali hopi hopi bon for di dje. Anto e tempu ei mi tabata Den Caribbean Financial Action Task Force, e lobby pa bira voorzitter di dje, komo minister. Anto mi tabata pasa tur isla di den Caribe. Mi a bai, mi ta kòrda Antigua, Antigua Barbuda. Na Antigua e ambtenaar tabata kobra dia diesinku, ke normal e mester kobra fin luna, tòg? E tabata kobra dia diesinku. Mitar di su salario. Paso nan no ta tin sèn. Nan ta independiente to. Anto nan no ta tin niun kaminda pa buska sèn tampoko. Wow, wow. Anto p'esei mes mi ta bisa bo ku den Reino nos tin algu ku nos mes no ta realisá kon dushi e kos ei ta, pasobra bo por a kai bèk ku tur e problemanan ku e pleitamentu ku ku gobièrnu di Reino, ku nan a buta kondishon ku e kos ei no ta no ta humano, tur e kosnan ei, pero nos tabata tin un kaminda pa bai. Pero esei no ta nos valkuil tambe, zus? Sí. Nos valkuil in de zin, p'esei nos ta gooi met de pet na, pasobra Bo mi ta sa bai tòg seki mi mama bèk. Sí, den den ekonomia nan ta yam'é un perverse incentive, pasobra dor ku bo sa tur ora bai bo bai bèk seka mama, bo no ta para riba bo mes pia. Bo por wak asina tambe, bo por wak asina tambe, pero ami ta bisa, ban hasi bon uso di dje, Anto entre tantu traha pa bo mes tin reserva paso ora nos a kuminsá no komo pais esei ta un otro gesprek nos tin ku bai tene. Nos a kuminsá ku un reserva di kasi doshen mion florin. Hopi Un hende no ta reserva. hopi Tende. hende no ta papia di dje paso nan ni sa. Na Banko Sentral nan a papia masha hopi kos ku hende a usa sean pa si kiko pa si ku no no ta bèrdat niun. Lokual si ta bèrdat ku a habri un kuenta gobièrnu di Antia a Bo habri un serio? na Banko Sentral den aña 2010, sea einan kasi 200 mion florin, ku tabata sènnan di Belastingregeling Koninkrijk, BRK, Minister Zalm e tempu ei a koperá tur, pasobra ora bo den BRK bo ta haña e e kompanianan ku tin nan kompania madre aki, anto nos tin e palabrashon den e tratado ku Hulanda ta kobra pa nos. Reino, Rijksregering. Anto nos a laga tur e sènnan ei para na Banko Sentral. Anto mi no ta tende wòrdu papia riba dje, pero ta gobièrnu so por a lant'é. So ora nos a lant'é, a habri kuenta, tabata Minister di Finansia, ami, señor José Jardim, Direktor di Finansia. Anto ta gobièrnu so por a mishi kuné. Anto ami a bai lag'é. Des den un otro kòmbersashon nos tin ku wak kiko a pasa ku e sèn ei. Pasobra e ta sèn di BRK ku mayoria keda Kòrsou, pasobra ta akinan e ta desaroyá i ku lokual Kòrsou a heredá di Antia di BRK. Kasi 200 mion florin a keda einan komo reserva riba un kuenta ku gobièrnu, dus un spaarbankboekje, el a keda einan. Awor, Rasti Rostelli, un pasa banda, Rasti Rostelli. No, ta gobierno so por alante. Ke meni pa no crea impresion cu ta na Banco Central lo worde gasta. No, no. So nan tampoco por alante. Gobierno so por alante. Pero na alante? No, mi sa, en tema so, si no nos ta tene den temporada di, si quiere Di COVID. Temporada di COVID. Ok. Ey, Bueno, cuatro nueve nan, cuatro nueve nan cinco punto peso. Ta nueve gabinete den No, no, pero los di gabinete no sin ku wak kua momento alante kiko us'é p'e. Osa? Anto mi ta kere el a wòrdu usá pa dèk tekorten por ta dor ku mester a tuma medidanan ora bo a kuminsá si den den sektor di salubridat por ehèmpel no a tuma bo ta tin ku tuma nan. Anto e pais a nanse si ku un spaarbankboekje di kasi 200 mion florin. Wow, wow. Ey, zus, um, ku mi ta kòrda bon na momento di e transitie di bira uh, pais outónomo, señor Farumi tri a haña un tarea spesífiko speshal pa um, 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 los af of parti E en nos boedel, bisa e boedel en verdeling. boedel. Si, kon para ke kos? Mi ntende nunka mas de e kos despues di 12 aña. El a kristalisá. Sí, pasobra wak, Antia a traha tur su boedel rapporten, pasobra bo ta tin ku traha di e pais mes, tur gebou, tereno, tur kos, tur kos, tur kos. Nos a traha di Banko Sentral, di SVB, di APNA, tur kos, tur kos ta traha. Anto e ora e señor Farome tri aña e tarea pa repartí. Mi ta kere ku gran parti a wòrdu repartí. Mi ta kere ku gran parti a wòrdu repartí, bo tin kosnan den SVB etcetera ku ainda ta habrí, den sentido ku Kòrsou a tuma sierto stap duna e islanan pero nan ta tin ku a yega bèk pa fia. Tin un par di kos, tin un par di kos no ku mester mi ta kere mester kaba di di solushoná pero mi ta kere ku e boedel a wòrdu repartí si manera e mester a wòrdu repartí. Ok. Pasito. No, mi ta sinta pensa riba e buki di banko ei, pero mi ke mishi kuné, pasobra ta kosnan ku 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 mi ta kere tin hopi kos mas ku no ta duidelijk hoe en wat. Anto mi ta kere si lo ta bunita dor ku nos ta un pais asina yòn. Lo ta hopi great pa un dia un hende tuma decision pa nos ban hasi na mei tipo di nulmeting. Unda nos ta, unda nos a kuminsá, unda nos ta i unda nos ke bai. Pasobra tòg e ta importante dor ku bo ta asina yòn pa nos sa, pasobra ta hopi kos ta papia ku eigenlijk ku tur debe wòrdu pagá for 2010 tur ku ta be bon, ta ora Scott a bia ku nan a brua, ke mi ta kere ta bal la pena den e proseso di di informá i formashon di bo pueblo pa nos tòg bai bèk por ta forma un tim di sabio pa nos sa unda nos a kuminsá 12 aña pasá, unda nos ta awor aki, anto kisas na e bira dje sinku aña bisa unda nos ke bai. Pasobra eigenlijk nos ta manera un kip zonder kop ta kore pa loko ku e nuebe gabinetenan. Ke men sin direkshon, un pais sin vishon no, ta destiná pa frakasá. I mi ta kere e vishon ku a kuminsá kuné 12 jaar geleden, ku despues nuende mas no a pone vishon un banda, kuminsá kore basá riba e koló ku ta na mando. I ta tin nuebe. Kora bo tin 12 aña Dios maya bon si como formulé pasobra di biba democracia. No, nos democracia ta bibo. Sí, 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 sí. Wak, pero mi tin sigur ku lokual m'a bisa aki tambe, lo bo bai haña nan bisa nos, nos a hòrta awo pasá, mi ke, anto mi tin e potretnan ei. Paso hopi hende, poko di hende, un studiante masha yòn mes, e di komo, pero señora, dikon bo no ta buta e kos ei riba bo LinkedIn profile? Dia ocho di òktober, pasobra dia dies tabata djabièrnè, djadumingu. Dia, awe ta nuebe, mañana ta dies, e ta riba un djadumingu. Dia ocho atardi nos a tene e último reunion di Konseho di Minister, pasobra dia nuebe a hèf òp Parlamento, tòg? Anto konforme lei, Konforme lei, den e último reunion ei, pasobra Minister di Financiën ta esun ku tabata beheerder di tur kos di Antia. Anto e mester a drag over di na e úniko miembro ku ta keda di e gobièrnu ku ta guverneur, gobernador, e tempu ei señor Frits Goedgedrag. Anto tin e potretnan pasobra mi a bai promé ontvanger e dia ei mèrdia huntu ku SOAB Traha e proces verbal. Sera tur nos tur kos ku bo mester a sera, sera e kluis mayor ku ta habri i sera ku dos yabi. Enton bo ta hinka tur kos den dje. Sera nan ku e yabinan. Traha e verslag ora i SOB ta trah'é. Anto bin abou bek fòrti entrega e yabinan den un envelop seyá na gobernador. Wow. Promé ku esei e djaweps tambe, mi mester a sera tur kuenta ku Antias ta tin rònt mundu, habri esnan di Kòrsou. Ta p'esei mi sa ku esei no hende mishi kuné te ku dia ocho. Nuebe tampoko, pasobra a hèf òp Antia, mi ta ta firma ainda tur landsbesluit den Fòrti, anto dies e pais nobo a kuminsá. Ke men e verhal aki e no a wòrdu kontá, Hustamente paso ta tin tantu bringamentu ku pleitamentu ku ken ta si ken ta no, nos no a para ketu na kon a sluit af Antia. Paso bo ta tin ku sluit e af komo lei, manera lei ta bisa bo, prome ku Staten hef su mes op, e gobièrnu ta tin ku sera e pais, anto nos a ser'é djabièrnè tardi. Dus tur kos ku prosèsverbal di SOAB sea hinká den envelop. Kibè e hendenan ku lo bai bisa den e siman aki ku nos a hòrta ku a hòrta, e ta imposibel, pasobra bo ta haña e proseso verbal kita tin, anto e yabinan hinká den envelop sea mi por a mishkuná mas. Anto wede e gobernador ta draha e over na e gobièrnu nobo ku ta drenta e pais, ata e yabinan aki pa bo por habri e pais bèk. Wow. Ta historianan. Pero ta historianan bunita ku ta kontribuí den desaroyo di e hende. Pasobra mi ta kere ku algonan históriko ku basi Dios. Ta kosnan históriko ku eigenlijk ku yama ku nos ku nos ta Nunka m'a tende e kos aki tampoko, zus. Dikon nunka bo a konta e kos aki? Bo sa tabata di un mucha muhé tabata traha su skrepsi, anto ora m'a kont'é, e di ku mi, Señora, dikon bo mut'é riba bo LinkedIn? Pasobra hopi niun hende, mi ta bis'é, no, e verhal no a wòrdu kontá, pasobra atrobe, ora nos a kaba hasi e kos di djabièrnè, Djasabra Minister di Financiën ta tin ku firma tur landsbesluit di rechtspositie di tur ex-mandatario ku ooit tabata den Antia, di tur e dienstennan ku tabata falta nan landsbesluit, dus mi a firma fo'i mainta te atardi letterlijk. Tur hende tabata fiesta, ami tabata firma. Pasobra bo ta tin ku firma e landsbesluit pa ora e hende drenta, e drenta ku su rechtspositie korekto. Sí, ok. Mi ta kere ku pa bin bek mañan ku Dios ke. Nos ta bai tin e actividad kisas si mi por logra un par di cos digital pa nos mark den formato lo ta leuk. Mi ta wak si kirato mi por app a wak si di cosnan cu bin via mail cu nos por print. Pasobra loke si mi a ripara cu tin hopi tiki documento di di Mi ta manda proceso di cambio. Nos a traha un buki tambe, tin un buki di Antia cu afsluiting di Antia. Pero esei tambe a bai den tur hende lubid'é pasobra Si, p'esei, p'esei, dor di, dor di koló un kos ta bai pèrdí. Si, pero mi tin e potretnan na momento ku nos tabata entregá, ami tabata entregá e abi e último último reunion di di konseho di minister, tur eseinan, tur eseinan tin, nan ta eksistí. Danki Dios nos saka potret. Danki Dios. Zus, mi mi último pregunta pa loke ta trata nos entrevista pawe. Bo opinion tokante di e koho landspakket ku nos mester bai atendé kuné? Mi ta kere komo hende ku a traha e parti di finansas, mi ta bisa bo ku bai inhoudelijk, pasobra ya nos no ke denter den politika aktualmente, pero mi tin ku bisa bo ku mi a mi a bladra un tiki dor di e dokumento koho, Anto mi ke tene bo opinion pasobra un kos ku a keda mi hopi straño den tur e e shen piku pagina ei ta ei ku al final tòg bo no ta mira yun targets ke men despues di seis aña òf ocho aña bo pobresa a vanish bo trabounan nos bisa bo forsa laboral a krese bo problemanan finansiero a baha no tin yun targets kon abo ta mira esei mas o menos. Komo ambtenaar mi no por duna bo opinion riba dje, pasobra dor ku mi mes ta den e totalidat, pero e lokual ku bo a menshoná ei tambe ta algu ku a bin dilanti dor di Hulanda mes tambe, ku eigenlijk no a reken dor koho. Pero si bo tin e landspakket, anto den e landspakket tin e diferente proyektonan, ku si den nan si bo tin tur su implementatieplan ku kiko bo ke logra ku nan. Pero esei mi ta kere lo ta un otro un programa tambe ku nos por papia riba dje, pasobra esei tambe mi no tin sufisiente informashon riba dje. No, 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 sigur, sigur. P'esei mi estaba ku e ta manda mi un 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 bericht puntra mi, pasito, pasobra sorry ki ya, zus ta fantástiko. Mi ta verwacht si mas gente bij mi, anto ta puntra di kua partido e tabata anto. Anto, ya, mi a kontest'é, pero kisas mes mi a elaborá riba esei, paso mi ta kere ku ya, komo bo tabata PNP, despues bo tabata un profeshonal minister, tòg? Korekto, mi tabata PNP, anto danki ku e persona ei a a menshoné, ya mi por menshoné akinan, anto e no ta bai muri mas, e ta keda eksistí. Ora ku señora De Jong Elhage, ku no a wòri ku koló, pero ku e pais, a puntra mi Bisa mi ta falta dies luna, bo no por bai awor aki? Bo ke keda? Mi a bisele bo tin ku papia ku mi lider politiko ku ta señor Humphrey Davelaar. Anto m'a bisa señor Humphrey Davelaar, señora Emily a puntra mi tal kos, bosnan dos regla ora m'a green light, m'a keda komo profeshonal. Dus e verhaal leuk ku tin ta wòrdu kontá komo a bira par ku kiko ku ta rekone ei, no. Bèrdat, no esei mi ta bisa. Na no ta bèrdat pasobra mi tabata tei paso Partido Nashonal, den Partido Nashonal m'a e oportunidat di a krese anto tende shonnan pa esonan ku no sa, fo'i ora mi tin tres kuater aña no e banderanan blanku ku bèrdè no, defuntu Jana Isenia ta ta kose sai ku blusa pa mi bai fu. Eso sei. So mi no konosé otro kos ke ami, dus e punto ta, e punto ta ku ku Ta tin un petishon di un hende ku di en ta wòrdu ku koló. Señora Emily de Jong Lagen wòrdu ku koló. El a bisa nos tin ku logra pa Kòrsou. Anto el a puntra e lider polítiko di Partido Nashonal di e tempu ei ku ta señor Humphrey Davelaar. Ora nan a duna mi green light e ora i m'a keda. Pero bo sa, señores, e kuenta demostrá tambe madures polítiko di señora Emily de Jong, Claro. pero e rekonosé tambe bo kualidatnan, pasobra e no bai interumpí e proseso ku bo ta bezig huntu kuné pa yega na pais Kòrsou. I ta un kos Solamente otro fue loke nos den awor aki. So el a erken bo kualidatnan komo hende, komo politiko, pa e bisa no, mi ke sigui hasi uso di nan. I maya hopi bunita ku bo a bisa si pa bienestar di pais. I ta p'esei bo ta bisa no, bo ta yamá i bo ta bendishoná. Dus ami ta haña, helaas, hopi yamer, ba konta awe sierto kosnan ku si bo mira e reakshon di hendenan, ku ta algu ku hopi nos hopi di nos no tabata sa. I ami ta kere a yega momento pa nos por invita bo den un programa especial un otro bia pa nos bai mas extenso riba e kosnan aki zus. Anto nos ta un programa, un programa ku zus, kaminda nos ta bai. puntra bo historia komo komo polítiko, bo ku tempu ku bo ta sintá komo minister, pa bo por trese kosnan aki. Dikon ses? Mi ta importante ku nos hóbennan por sa e pida historianan aki. Ta kosnan masha masha importante. Mi pober mes no ta sa. Mi awe nochi mi mes a bira un parti mas sabí. Ke mi mi pèrdè mi anochi. No, ku hopi placer, mi no tin problema, mi gusta, um, mi, a mi ta gusta informa, anto um, duna informacion correcto, pasobra mi meta ta pa ora nos ta skibi riba Facebook, skibi cos na tino. Bo sa? Sí. Eleva. Ke men, pasobra ami, pa ami ta Kòrsou, pasobra asina mi a siña semper, Kòrsou promé, Dios na promé lugá, despues Sí. Kòrsou, Kaba partido, kaba, etcetera, etcetera, etcetera. Um, si mi tin mag recibi pregunta, zus, uh, bo ta pronto na Hulanda, lo mi ke toch desea pa organisa un encuentro live den nos sala y bidando algun yu di Kòrsou pa huntu, pa bo toch por duna. Mi ta kere pasobra dikon, Sí, um, sigur. nos tin ke sigui keda ketu laga esnan ku nos ta nada papia, pasobra ta parse, papiando ku bo awe, ta sa, hopi di esnan ku nos ta nada, nan ta papia mas duru, pero esnan ku Respondrá Wak e siman ki nan ta bati mi riba Facebook tur Ay banda. Dios, no, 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 mi ta kere. No, pero mi no, no, pero mi no ta worry pasobra esei tambe m'a pasa over di dje. Antes tabata worry re reacciona, awor ki mi ta hari. Sí. No, sigui hari, pero mi ta bin bek na e pregunta. Um, mi ke por na Hulanda pa nos por transpraat pa bo por den ciclo, pasobra kiko ta pasa? Loke mi ke bai purba asita pa Hulanda, nos tin ku duna muchu mas atenshon na e na e concept Kòrsou Outónomo di Reino. Un voorbeeld, kisas ta un pregunta bo gelijk, promé ku mi bisa kos, nos a skibi ku ta awe ta mañana dia di outonomia, tin ta bisa dia Kòrsou, ke benti yen. No, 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 e no ta dia di outonomia si. Kiko tantu? Dia di outonomia ta dia sinku di desèmber 1954, Anto dia dies di òktober e pais ei ku a bira outónomo, e yunan a disidí ku nos tambe ta sali fikas bai para gewoon apart. Pero ou dia di outonomia ta ora ku bo tabata ta no outónomo. Promé ku 54, anto fi 48 nan a prepará bin ariba yega outonomia 54, anto despues di 54 Aruba na 86 a bisa oke bo sa Ami ta mi ta mi mi no mi ta den un pais outónomo, pero mi ke para riba mi pia mes tambe. Anto esei Kòrsou ku Sint Maarten tambe hasi. Pero para mi, pasobra di kon mi ta puntra, pero ki gobièrnu ta yama e dia kento? Mi sa, mi no sa. Ok, esei ta mi problema. Pero mi ta bin bèk riba dje, pasobra. Mi ta bisa bo, ora bo wak kiko ke men outonomia, ta for di aña 54 nos a bira outónomo, pasobra ora ei nos a disidí Kon nos ke ta den e reino? No ta Sí, nuebe pero no, ocho. pero wara mi zus, e ta bira un diskushon tòg kortiku, pasobra di ta Antillas tabatin outonomia, no Kòrsou. Sí. Pero no No, Kòrsou. pero Antillas tabata konsistí di Kòrsou, Aruba, Boneiru, etcetera, etcetera. Anto na ora na 2010 e etceteranan ei foi 86. Aruba a bisa mi ta outónomo. Den Antia awor aki mi ta para riba pafó di Antia no ta existi mas, mi ta bai para riba mi pia. Awor di Kon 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 ta yama mañan e ora ei? Kon ta yama mañan sus? Kon mi tin ku mi tin ku dedusi e dia di mañan? Ah, mi ta Dia bisa di libertat? e dia di mañan no, libertat Tula? libertat ta bira hopi grandi. Ami lo a bisa e dia ku Antia a stòp di existi anto e e tur e islanan ku tabata forma parti di Antia a bira algu No, pero e otro. ta largu, wara mi zus, e ta largu. Wak dikon mi ta puntra kos aki? Bo wes spesié. Pasobra mi tabata un tiki sorprendí ku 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 ex minister di enseñansa, ku unda ku nos ta pone flyer la bai reklamá. Siendo komo ex minister di onderwijs, riba e flyer tin numero di telefòn, tin tur kos, mi ta ke por hasi ke eduká, yuda, e por manda i bisa rumannan, pasobra vanuit nos, nos ta kere nog steeds ku ta un dia di outonomia, sin kita e importansia di dia sinku di desèmber, kaminda Antias tabata un pais kaba outónomo di Reino. Pero mi ta buskando un nòmber, pasobra mi sa ku tin yen aña Por ta, kaba un tin pero nòmber. por ta nos tin ku traha riba e nòmber, pasobra bo ta bira outónomo ora bo tabata kolonia. Sí. Anto nos no tabata kolonia mas na 10 di òktober 2010. Korekto, pero danki Bo pa komprendé? splikashon, pero nos tin ku bai sigui ta riba djesi, pero nogmaals be djaki, sin ke trese a Mas problema, konfushon. mi ta kere ku ta bon pa señora Omar Leeflang komo minister ex di enseñansa e por splika e kosnan ku bo a splika aki i Sí, stòp ma sí, sí. di di papia un manera No, no, ofensivo, no, no. Bo ke splika papia ku trankil. señora Omaira Leeflang, bo tin ku bèl señora Leeflang papia ku den pasito. No, no, m'a bis'é wak dor ku m'a mira riba kuater reakshon riba Facebook ayera, kada bes ku e fire sali, e ta bisa bai eduká boso mes. Ta Sí, Diego sí. bai kiko, ta no Anto, manera anto wak, Pero, pero anto, Pasito, ta su opinion tòg? Sí, pero, pero, zus, ami tin un problema ku wende. Si mi bisa bo bori ta grandi, mi tin ku bisa bo, mi tin ku dabo alternativa, mi tin ku bisa bo dokter pasito, por hasié chikitu pa bo. Ami No, pero asina mi zus, siña no, pero tempu. loke mi ke men, bo tin ku bete, loke mi ke puntra, bo ne waki, ba splika. Ba splika, sí. Anto bela den bana mi denkmateriaal, bo bente Sí. kos. Anto Sí. dat bedoel ik net met, mi te verwacht di bepaalde mensen op de Facebook, ke men tin pone di Facebook, mi ta spera ku nan ta bay duna un kontribushon. Ja. Ke men di, i no keda mane ku ta pa mala pone, pasobra waki ba bevestig loke mi sa ku no tin nomber p'e dia. No Ke tin men nos nomber. tin ku bay yega. Nos a Kòrsou a bira outónomo inderdat den Reino, pero no ku ta dia di outonomia, pasobra Kòrsou Korekto. ta un kolonia. No, Kòrsou p'esei, tabata p'esei mi parti ta di Antia. kontentu, mi ta Sí, kontentu no. ku bo splikashon, pero mi ta bai yuda gobièrnu Pero tende no, yega no pero nomber sa p'e ki ta dia sí. pasa? Wak, aguanta bo so, tin bien hende ku tambe ta pensa mesun kos, ta tin gobièrnunan den e nuevenan ku tambe a papia di dia di outonomia, ke men no no wòrdu bo. Korekto. Sí. Bo, Danki. Sí. bo shownan na òrdu. Zus, hopi danki zus. Ah, Nos ta spera ku si den dianan ku ta bini nos por nos por yama bo ni bon tardi pero riba mesun nivel bon nochi manera nos ta awor aki. Bo deal. mesa. Bo, ah, Bon, ok. Ok. nos ta topa. Bo, Sí. tu Bon, Nos bo. nos bon. Ah, eres Doei. Sí, ayo. nos. Danki. Wow, tremendo programa ku zus Tremendo, Pasito. tremendo. Pasé aí. Pasito, e pida laatste e hopi bon, mi ta pasá Jesus mi ta agradecido pe forma ku zus ta trese su kosnan Sí, dilanti. sí, sí. Tremendo. Wak, tur kos mes tin un splikashon. Si bo ta si bo ta bisa mi e kos no ta asina ei, duna mi alternativa, bisa mi dikon e mester ta otro. No No, su yama mi reden. bobo, bisa mi Sí. koi kens bo ta papia, pero mustra mi no, bo ta papia koi kens, pasobra tal i tal, tal i tal, tal i tal. Masha fácil, pasobra nos yu No, no, pero, sa tur kos, Liberio. Pero door ku ainda tin confusion riba e nomber, pero pa mi what's the name? Het gaat om riba e dia ei, Antillas, mensen, Antillas a stop di aki sigui Kòrsou bira un pais autónomo di Reino. Esei pa mi ta importante. Ta p'esei mi ta bisa nogmaals den e proseso ku nos ta bezig kuné, ami ke bai ta, ami ke ta un portadó di positivismo. Paso mi no ke ta, mi no ke ta ta parti mas di e grupo ku ta kritiká, kritiká sin duna alternativa. Kisas mi ta bisa hopi, pero ta hopi aña eigenlijk mi a bin ta move riba e terenonan aki. Mi ta tene hopi enkuentro e tempo ya ku señora de Jong Elhage, ku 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 tur esnan ku ta den e proseso, ke men di a yega momento ku ami ke ta parti di e solushon i mi ke ta parti di e positivismo. P'esei mañan ku Dios ke, M'a bisa tambe, nan ta bisa mi di kiko tin di selebrá? Kon por laga tin ku selebrá ku mi pais a bira un pais outónomo despues di hopi aña lucha? Pero, si bo bisa mi inhoudelijk, ta tristu ku den djes dos aña e pais a konosé nuebe gabinete. Er ora mi ta mira e kos, no? Mi ta puntra mi mes, ta kiko esaki? Sí, anto e ta bisa algo. Pero Zeus a kontestá un kos masha bunita, mi so a keda ari. E di nos demokrasia ta bibu. Esei Anto, bo anto, anto bo tin wak awor, gabinete Scott, Betrian, Hodge, Asjes, Whiteman unu, Whiteman dos, Koeiman, Pisas intermedio, sí. Kiko Gabi, Ruggenat, Ruggenat. Ton kos increíbel pa den 12 aña bo konosé nuebe, konte ku en plaats di 4 aña, Juist. un aña, 2 luna, 3 luna. Ke men ta bisa bo kaba. Sí, anto, hasta hasta Koeiman, Koeiman si 8 luna, 6 luna. Sí, sí. Hopi tiki, pero nan ta mustra bo riba ki nivel i ki nivel nos democracia ta. E ta bibo sí, pero e pobo ta un baby. Un baby ku tin mester lechi na pechu, ku mester wòrdu yuda. Pero ora kada politiko tin ku aseptá e ta riba e nivel ei, ban duna man huntu pa bo sí nos por desaroyá bira hendenan madurá. Pa motibu ku ku nos por keda bisa ku e pais ta yòn, pasobra tin hende ku tin hopi aña kaba den dje ku sa i ku konsientemente, esaki ta bon, so tin un par konsientemente ta abusá dje baby. Pasobra ku e ta un baby, nan ta probechá personalmente ku finnan finansiero. I ta p'esei, sin ke ta negativo awe, mi ta deseá na e 12 aña di Kòrsou, Henry, ku un parlamentario lo sali mañan òf djamas hasi pregunta riba kuantu plaka nos a invertí. Anto tur hende, tur gobièrnu hasié. No ta un por tur gobièrnu di último sinku añanan gasta hopi plaka pa habri rafineria, ku ainda no keda kla. Ta bai pa e plakanan ku nos a gasta ei, nos por hinka nan den trabou, pa hasi mas parti di formashon, pa motibu ku e kos ta importante. Mane wende bisa orate, bai inverti den e yumo, den nos hendenan. Pero nogmaals, Harry, bo brother, mi ta contento ki bisa mañana mi ta celebra E kos i mi sa ku ta bin hendenan le bira un nochi great ku nos mara pa hendenan bai kuminsá stima Kòrsou di bèrdat. No stima Kòrsou ku boka pero ku bo kurason. Na momento ku bo stima bo pais di kurason nunka lo bo papia un kos negativo di bo pais. Lo bo purba di yuda i mi ta verwagt ku esaki lo bai bira minder riba Facebook. Ya mas danki na Zeus, ya tremendo no? Sigur sigur. Anto pa pa draag bij nos lo tin ku bisa ku entrevista ku tambe lo tei presente mañan den e e programa di um, di auto, Kòrsou Outónomo pa nos por transmití sí, tin ku ari kos así. Sí, nos ta lo transmití i nos a kere nos lo hiba entrevistanan ku nos hendenan pa sa nan gevoel, pasobra pa sinti mas importante pa nos bisa esaki no. Um, e idea tras e kos aki ta palante e gevoel di patriotismo. Pasobra no ta fácil ku bo ta leu for bo pais, tòg bo ta sigui bo pais. E programanan men nos ta presentá aki, nos ta hasi nan ku un un doel, esei ta pa trese nos pais mas serka di boso. Anto mañana lo ta un dia spesífiko pa boso por akudí òf sigui nos programa pa mira e selebrashon di nos hendenan, tende nos hendenan deklamá i trese dilanti loke Kòrsou ta nifiká pa nan. Kòrda boso no pèrdè. Sin kor, nos ta kuminsá, sali bo trabou bin kome bo bonchi ku bo pan ku stopá, tin ki boka dushi, kokada, ta pasa kos tin, pa anochi shetor nos drenta sala pa nos ban skucha músika, hasi kosnan great, pa asina nos por ta ya selebrá e dia di Kòrsou, pais outónomo di Reino. Danki Josephine. Ke bende nògmans mañan abo ku ta na Kòrsou, kòrda bai Brionplein tambe. Ban sali komo un pueblo patriótiko i no keda bo kas grita so, pero sali ban duna un kontribushon rumannan. Nos ta Pasito, mester dje. Bisa ku shownan ta den un un teater lujísimo, un di teaternan den área di mas luho ku tin aki na Capelle aan de IJssel, mihó konosí unda Just Niti ta komo Yantil Capelle. Entrada ta gratis, ke men bini gewoon nèchi bistí, solamente e e e loke nan ta di kuminda, kosnan ku nan ta bende, naturalmente nos tin ku yuda nos hendenan. Pero wak pa bosan ta presente, pasobra lo bira un atardi, un anochi hopi great. Ora ku bo tin ku paga, e meta no ta komersial, e meta ta pa bo ta informá. Sigur, sigur. Liberio Pasito Stroh, promé ku nos sera, mi tin ku bisa ku den nos programashon di simannan ku ta bin entrante, nos lo tin un polítiko tambe ku lo ta ku ta masha konosí. pa nos hopi aña, actualmente trahando como medewerker. Djamars awo nos lo tin un encuentro cu e invitado aki cu ta señor Godet cu lo tei den nos programa djamars ocho or, no perde, hopi interesante, cu tambe tabata tei na na inicio, na comienzo di 2010, e mente un politico Nini Godet cu masha experiencia vasto cu por conta nos tambe di su experiencia. E men no perde, esey ta djamars awor ocho or. Correcto. Hopi great. Hermano. Mi pensa cu ta keda informa. Mi ta Sí. un placer, mi brother. Cu nos Sí, por ta sí, hunto sí. aquí. Dies dies ta pasa, pero nos ta keda riba e tour di di tuma e experiencia vasto di nos politiconan pa partié cu nos hendenan. Esey ta mi meta y nos lo keda hacié cu mucho placer. Pasito, mi ke gradici bo, mi ke da bo ultimo palabra, por ta bo ke haci un invitacion un bes mas special, ta mi pone flyer pa nan, pa hendenan por wak. Ocean, ke men di, mi ta kere ku, ya, lo mi ripiti mi mas humano, kora mañan ku Dios ke, makkelijk pa bo yega kinanan, ku ta un metro ta ba net net den porta di Isala Theater. Isala E Theater, metro sí. ta yega Capelle Centrum, e nan bo ta yega ba trankil, kada bin paden pa nos por ta huntu mañan komo yunan di Kòrsou ku stima nos pais. Ora bo stima bo pais, bo no ta akusá, pero bo ta pruba di yuda. Ora bo stima bo pais, bo no ta mira koló, bo no ta mira bèrdè, bo no ta mira geel, bo no ta mira blou, pero bo ta mira Kòrsou. Anto no laga ku ta pasobra nos tin ku sali fe dje pa nos por balorá su solo, su laman, su naturalesa, pero nos keda balorá Kòrsou tur momento. Paso mas bo biaha, mas bo ta mira balor di nos dushi Kòrsou. P'esei rumannan, mañan ku Dios ke, mi ta warda boso na Isala Theater Capelle aan de IJssel. Papacito no tin dress code, to mi sa bin bacha ku kosnan aki to? No, no, percura. No, no, nos, nos ta pa pone bachi blauw, ku camisa geel. Camisa geel, zapato pus. Sí, Despues ku nos a overleg ku gobierno di Kòrsou. Nan a bisa nos no, no pone kos, laga nan bin manera nan ta. Manera Sí, bèrdè bin, ta. bin manera bo ta, Manera sí. bo ta, Bin ku nèchi boso ta kòrda ta un, un teater, sí, ke men no bin na, na sportbroek ku slof, No, paso no, nan no. no ta laga bo drenta, pero bin gewoon manera nos yu Kòrsou gusta bisti nèchi, bin pa nos gosa di Bole nos dia dushi, di, bole sí, kolonia. sí, nos dia outonomia. Anto shon nan kòrda bini ku sèn, tin bonchi kòrá, bonchi hel, bonchi blou, Hey. tur sorti bonchi, anto no ta fia, ruman, kòrda bo No, entrada no, ta no. gratis kaba. Hermano, Danki, mi brother. Tu kos bon bon? siman. Danki Bon pa igualmente. sigui su programa y nos ta keda on. Te mañana Dios Sí, ke. tu kos bon, sí. Kayabo. Shonan, un tremendo programa. Danki pa participa, pa bosan comentario. Manera nos ta bisa tur bia, korda um, draag bij algo cerca nos. Mi no tin e flyer di e dragmento hunto ku mi aki. Otro bia lo mi pone. Pero lo mi ama bosan mi gradeci a bosan danki pa bosan presencia bo noche aki. Até que, vamos mira, epa, epa, até que. Vamos, Rasti Rostelli te ku mi ketu bai aki, ó. Até flyer aki, rumannan. Um, Kòrda bon, nos ta hasi kos gratuitamente. Mañana mes nos lo tin un gasto extra pa nos por transmití e, e programa di, um, di VAC um, na Capella um, live. Ke men si bosan por um, pasa algo, duna algo. No hasi nada ku ta forsa bosnan, no tin mester, pero si bo por duna algo pa nos por sigui hasi programa, sigui enriquecer boso konosementu i nos konosementu tambe i yuda engrandesé e patriotismo pa ku nos pais. Bon, esaki ta e Swift code Bunk NL 2 A triple X. Bon, no kere sin si bo por yuda, hasié ku mil amor, pasobra um, lo bo kontribuí ku algo positivo. Ey, shonan, hopi danki. Dushi nos ta vacila, ay dushi den bo brasa. Cancan di armonia, mi cu mi baby nos ta keda wep, wep, wep. Bai bin den hamaca, nos ta keda wep, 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 wep. Zoya den hamaca. Cancan di armonia, mi cu mi baby. Ay cancan di energia, mi cu mi mami. Ay no kere di amo dushi, si, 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 amor. Nos ta vacila heavy, si. Hopi dushi nos ta vacila, mami. Hopi dushi nos ta vacila, mama. Ora mi ta den cushina, cushina pa bo. Ora nos ta den hamaca, zoya bai bin, bai bin. Ay hopi dushi, hopi heavy ta vacila. Nos ta vacila, nos ta vacila, nos ta vacila. Ay hopi dushi, nos ta vacila, mi mami. Ora mi ta den cushina, ta cushina pa bo, mi mami. Ay hopi heavy.